Leih doic daaih meih hnyouv yie hnyouv meih. Ih zanc ninh mbuo duqv buangh doic hnangv. Longc hnyouv duqv buangh. Yietc hnyangx oc. Ninh mbuo zoux gong kouv hoc mv deix mienh muoz. Yie heuc Naaiv Fuqv naaic. Yie naaiv Portland oc. Naaiv Portland wuov zanc wuov yie jiex. Nziex maac. Oc. Mv deix houh saeng yie naaiv yaac orv. Bieiv muoz. Tov Tin-Hungh, yie yungz baan, tov Tin-Hungh aengx yungz baan bun ninh maengc aengx ziangh ga'lauh. Yie naaiv mv baac zorqv daaih gorngv nyei ziangh hoc aqv, taux naaiv jiex norm hnyangx motv mingh aqv, juangc jauv daaih aqv jiex. Longx haic loh. ทุกคนใส่ร้าย หัวใจฉันแทบจะ Hiuv oc. Hiuv dorc mbuox daaih naaic gaax mbuo haaix nor sienx. Naaiv naaic caux mbuo benx muoz-doic. Muoz-doic naaic, gengh haic. Happy birthday and many more, many more. Happy birthday to you. Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei 8 hlaax 28, 2023. Lengc jeiv nyei duqv gapv norm video fungx faaux naaiv bun yietc zungv mienh muoz-doic mbuo yiem gormx naaiv lungh ndiev ndorm zinh nziouv hmuangx. Dongh haaix dauh eix duqv zuqc mangc video wuov lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Jiex ndaangc yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih mangc norm video, yie tov deix mienh muoz-doic mbuo ziangh hoc daaih gorngv diqv dien yienc nyeic bun mienh muoz mbuo muangx. Ih zanc norm video naaiv se Bienh Ceng Yienx nyei 50 hnyangx cuotv seix zipv oc. Janx nyei 8 hlaax 19, 2023 wuov hnoi ziux daaih. Ceng Yienx youz duqv heuc daaih caux nyei jangc dorn gorngv naaic gaax yie mbuo maaih ziangh hoc nyei fai, gorngv maaih ziangh hoc nor mingh tengx ninh ziux deix video daaih sie liouh jienv bun ninh nor. Liuz yie mbuo yietc hnamv zuqc jauv go nyei, caangh laangh mv njiec ndongh nor, nqa'haav aengx haiz ninh heuc daaih gorngv ninh youc ndau wuov mv nangc kuh yiem, maaih dorngx kuonx hnyouv camv nyei, gorngv haih mingh nor heuc mbuo i hmuangv mingh caux ninh nziaauc, ziux deix video daaih bun ninh sie liouh jienv nor. Yie mbuo duqv haiz liuz ninh nyei jauv-louc yienc nyeic ninh gorngv daaih nor, youc hnamv jiex ninh nyei eix, haiz korv-lienh ninh camv nyei. Liuz yie mbuo cingx daaih zorqv gong cuotv daaih i hmuangv niouv jienv cie faaux jiex Portland, Oregon mingh tengx ninh ziux duqv norm video daaih sie liouh jienv. Laaic gorngv haaix ndau mienh go haic fai mv hiuv duqv nor, mingh taux mingh buatc ninh mbuo youc ndau wuov mienh muoz-doic camv nyei, hmuangx doic camv nyei, yietc zuoqc gau mbuo hnyouv longx gau. Gorngv mingh gorngv daaih nyiemc daaih, daaih dongh nyei jangc dorn mbuo mv deix loz-bienh mienh. Ninh nyei maa naaic yie mbuo caux heuc Gauv Nziex liuz, nyiemc daaih yie mbuo caux se zoux gorx doic nyaam doic. Aengx buangh ziex dauh mienh muoz-doic haaix nziaauc doic mbuo leih daaih duqv ziepc lengh 20 hnyangx aqv, mv duqv buangh yaac mv duqv buangh. Gengh longx hnyouv kauv bangc Ceng Yienx youz mv mangc faix yie mbuo heuc mingh caux nziaauc ziux norm video se daaih duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic. Norm video naaiv gengh mienh muoz-doic mbuo yiem go yiem fatv, gox gox lunx lunx, haaix dauh yaac liepc jienv hnyouv mingh caux Ceng Yienx youz nziaauc, tengx ninh buang gitv ninh, ninh norm 50 hnyangx cuotv seix zipv oc. Mienh muoz mbuo gorngv haaix dauh maaih ziangh hoc eix duqv zuqc mangc aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc, mangc gaax weic haaix diuc yie mbuo i hmuangv youc ndau wuov zorqv jienv ziangh hoc, zorqv jienv gong faaux mingh caux ninh nziaauc ziux norm video daaih sie liouh jienv oc. Se hnangv nor gorngv nzengc mbuoqc naaiv, laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo nyei ziangh hoc oc. Lomh nzoih yietc zungv baengh orn, dih hnoi maaih nyungc mbuo daaih maanc aengx gorngv waac faang buangh oc. O, mienh muoz, ih hnoi daaih taux Ceng naaiv, dauh youz naaiv, ninh nyei birthday. Mangc gaax ninh ziangh dauh nyei. Yangh หมูทั้งตัว. Naaiv mangc ninh ziqv jienv naaiv. Deix lauz deix oc. Mbaeqv yaac jangv nyei. Hnangv naaic duqv ziex hnyangx 50? 50. O, nyei jiex ndaangc meih mbuo youz. Mv daaih camv lorqc. Mienh muoz taux naaiv mbaeqv yaac deix naaiv. Mienh muoz camv nyei. Ninh mbuo zoux gau gong kouv, ninh mbuo naaiv hitv kuonx. Daaih nziouv yaac maaih nyei orqc. Daaih nziouv. Ndorm. 7. Hitv kuonx. Nqa'haav nqaang laangh nyei ih hnoi. Lucky nyei ih hnoi. Hnoi deix hnoi yuv houx. Duqv 50 hnyangx aqv. Cengx aqv. Ninh mbuo zoux gong kouv hoc deix mienh muoz. Cau lai, cau orv. Cau lai daaih yaac kuv. Maaih camv nyungc oc. Sen-zuoqc orqc. Sen-zuoqc. Naaiv ninh nyei nduov, mingh nduov, mingh room. Biangh nzueic nyei, aengx diem ziangx ndongc maiv. Deix ziangx diem. Ninh mbuo zoux gong kouv hoc deix mienh muoz. Japc japc nyei. Last time aqv. Hnangv nor. Last food. Mbuo ga'jang buatc liuz ga'naaiv lorh oc. Yiem buangh. Dorh zoux hnyouv, morc fai ziouv, morc saqv orqc. Naaiv mv zeiz saqv. O, hmeiv mbuonv orqc, yie laaic duqv saqv naaiv. O, ndaang oc. Ndaang, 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 ndaang. Ninh mbuo mbenc mv bung maaih, nqa'haav bung yaac mbenc. Mborngz กัญชา. Mbiaanc ndongh mv zeiz กัญชา ndongh. Mienh muoz naaiv, daaih lorz buatc dauh kuv mienh kuv muoz benx dorc, caux yie mbuo deix la'bienh mienh, hnyouv duqv buangh dorc oc. Wuov dongh dauh hnangv wuov, Yienc Jiem, Bienh Yienc Jiem dorc daaih yiem naaiv Portland nyei mienh oc. Lorz hnyouv duqv buangh dorc. Deix naaiv daaih yietc zungv yiem Portland. Wuov juangc sunx mienh, juangc ka'laa mienh, yie zungv liemh zeih zieqv duqv ninh oc. Buangh ma'nau. Ma'nau yiem, mv baac leih doic daaih mbaix hnyouv yiem hnyouv meih. Ih zanc ninh mbuo duqv buangh doic hneiv, duqv buangh doic. Yie jiem fin-ziou lorqc. Fin-ziou. Hnyouv zanc yiem buangh ma'nau, haaix norm dorngx, yiem haaix norm dorngx biauv aqv? Yiem deix biauv ga'ndiev naaiv maengx. O, ok, deix biauv. Hiuv lorqc, duqv mbuo mingh ndeic huaav bung wuov orqc. O, ok, ok. Zanc naaiv daaih lauh haic loh, mbuo cuotv ndaangc mbuo daaih lauh haic. Caux i ziou mbuo wuov guanh cuotv zeiv mbuo. Sic hnangv nor naaic yie zorc faix nyei nor hoc aqv. O, baan nor cuotv daaih lauh haic, yie jangx mv duqv loh. O, longx hnyouv. Nyungc dauh ni? Yie heuc Naaiv Fuqv naaic. Yie naaiv Portland orqc. Naaiv Portland wuov zanc wuov yie jiex Singx Kamv. Singx Kamv buangh hiuv duqv doic longx nyei, taux sunx pa'natv daaih yaac daaih juangc sunx yiem orqc. Pa'natv orqc. Yie njiec naaiv deic-bung daaih laanh norm dorngx njiec, laanh norm saengv njiec. Mv baac se mbuo duqv juangc pa'natv. Mbuo juangc pa'natv, juangc Singx Kamv. Yie wuov pa'natv hoc ei cie, ei cie wuov. Eat ei cie nor, njaaux ei cie on the table nor, maiv baeqc taux gorngv jiem gaa horngz nqorngv mbuoqc haaix ni. Muangx nor biangh hlo guai, samx jangx mangc gaax, ndau guaax mienh muoz mangc gaax. Gaengh buatc jiex mba'hnoi biangh hlo nyei, mienh muoz gaax. Birthday boy gauh zoux gong gauh kouv jiex, mienh muoz mangc gaax. Haaix dauh zuqc ninh sortv nzengc. Oix jangx maengc wuov. Dauh nzaaux bun nzaaux bienh. Mienh muoz mangc gaax, cengx mbuo zuangx nyei fanh ziuh mbuov naaiv. Ziuh jieqv oc. O, nyanc naaiv gengh mv buatc jiex oc. Duqv ndaix mbiaatc yaac mv hiuv yaac mv baac se. O, fanh ziuh aqv. Lamh jieqv yaac maaih. La'nzeix, lamh jieqv. Gauh caux mbuo ndiev California maaih ninh suiv tiux mi'aqv ih zanc. Yie yiem Sacramento 20 hnyangx lorqc. Baac naaiv daaih lauh oc. Hienx hnyangx oc. Nyungc se naaiv se gaengh ndaaih haaix lauh. Gaengh liuz deix haaix nqaaix nzengc loh naaiv. Jiex im oc, nyungc naaiv. Jiex im. Maaih lai camv nyei, baav jangx jienv. Yie duqv mingh laatc, ok nyei. Naaiv ninh nyei kitchen, cengx nyei kitchen naaiv. Jangv nyei oc, kitchen naaiv, biauv maengx baac. Da'gorngv ni birthday boy daaih zoux gong gauh kouv ni. Zeiz lorqc naaiv. Hniev deix nyei. Wuov daaih slide futv daaih naaiv siev mi'aqv. Gaeng dungz, gaeng dungz. Mv zeiz gaeng orv oc, gaeng dungz. Laengz ziangx ninh mbuo naaiv jauv aqv. Mv jauv nyanc ziqc hnyangx nyei. Gorngv norqc wuov deix taaix maiv duqv nyei. Janx dorh daaih. Nyiuh naaic mbuo nyic ndau hnangv nyei, bun. Buangv nzueic ziouc ba'lih taux daaih, ih jangx taux ninh nyei. Mienh fu'jueiv duqv naaic nor gauh. Yie die daic nzengc, yie mv jiex. Mbuo mienh naaic, mienh duqv naaic. Mbuo zoux ziangh hoc. Ninh wuov jiex maiv mienh deix zoux wuov tengx nyei gorx nor, ninh ganh taux nyei gueiv daaih, ninh ganh taux nzuonx maengx ziouc daaih ganh ziouc ninh njiec naaiv. Naaiv mbuo yietc jauv nzuonx se nyei maah. Naaiv cie, muangx mbuo baac daaih muangx seng, mv baac mingh mingh qiex maengx wuov yiem wedding wuov nyei. Maiv gorngv, nyei se baaux nzung fai? Loz-hnoi nzung wuov. Haih aqv. Yie baac mv haih ni, yie mv baac yie muangx lorqc. Yie muangx lorqc. Baaux haeqv mienh biaux nzengc loh dangh. Gorngv hnangv mbuo camv dauh daaih naaiv, yie hnangv naaic lorqc, mv baac yietc dauh hnangv laaix. Ndapv-jauv naaic daaih yietc dauh hnangv lorqc, mbuo ganh yietc dauh hnangv zeiz. Ceix mv daaih nzunh za'fien jauv naaiv yoc. Maaih buov lorqc, ih hnoi laangh, ih hnoi juangv ziangh hoc naaiv horpc cuotv aqv. Tengx gauh qiemx gauh zaangh naaiv, ninh mbuo naaiv ganh zoux aqv. Nzungh nyei finx nyei mienh haih nyanc jaiv guai finx. Zoux ga'laauc daaih dangh maaih zorqv nzuqc koi guai nzengc, jienv nyei hnangv. Jaiv finx cingx gorngv mienh, jaiv finx daaih mienh mv duqv nyanc nor ninh gorngv. Jaiv naaiv mienh mv doic la'kuatv, nyatv nzoih nzengc. Naaic ceix mangc maaih nyatv nyei ziangh hoc mv baac mv zeiz hungh hec niaa, buatc meih jaiv aqc gorngv orv. Baeng. Naaiv maaih diuh naaiv mborng jienv naaiv nor duqv ndutv. Kangv jienv naaic loh. Maaih diuh zoux baeng, careful wuov mueiz. O, naaic yie tov ciangv wuov. Baeng mbuo dauh nzuiz. Dauh nzuiz. Nzuiz, baeng nyei nzuiz ninh. Mbuo an ndang hnangv, ninh ndang mi'aqv lorqc. Ninh ndang ndang hnangv. Nyanc duqv. Naaic ninh mbuo zepc mi'aqv. Mbuo aengx gaatv gaax naaiv daaih, gaatv gaax naaiv mbuo gaatv daaih haaix nor zuqc nyanc. Naaiv lunx mv duqv zepc liuz naaic. Oix dunc kuv daaih naaic. Zoux zuqc nziec maac. Nziec maac. Heuc gaav nziec. Meix gouv hiuv daic wuov zanc seng. Zanc gaav nziec, gaav nziec. Zanc gouv naaiv gaax hiuv, zanc gouv naaiv gorngv waac. Laengz zingh daaih wuov bieqc biauv nyanc hnaangx mi'aqv. Yaac haaix dorngx nor gorngv saqc. Mv gaengh zoux leiz-baaix, 3 โมง zoux leiz-baaix. Ok, meih mbuo yietc zungv nduqc dangh zoux leiz-baaix, mv baac nduqc dangh. Mbuo yietc zungv duqv huaang nziaauc, Siemv duqv nyanc liuz jienv nqa'haav daaih nyanc. Zuqc zorqv lorqc ceix. Mv nangc buangh nor maah. Zungv nziex caux mbuo dorh juqv sic hnaangx saah. Da'maaih lorqc. Covid wuov, mbuo buangh liuz caux zuqc mangc gaax. Lauh haic oc. Buatc laengz zingh nyei, laengz zingh lorqc. Mbuo maaih maengc nyei, lungh zaangc liouh jienv mbuo, caux yiem naaiv se gorngv mv liouh nor mv maaih loh. Ceix meih tengx nyanc naaiv mbuo, meih tengx nyanc naaiv. Meih nyanc buonc aqv. Yie daaih. Mbuo zorqv nyanc nor mbuo laanh deix hitv deix dangh mbuo daaih aengx nyanc mbuo nyei hnaangx. Naaiv mbenc duqv ndaix longx nor, duqv zeiz laanh gengh nyanc naaiv. Mbuo mangc haaix dauh gu'dauh, meih gu'dauh. Gu'dauh. Ga'mienh nor nzengc nzengc mingh wuov ngaanc norm ngaanh liuz, haaix dauh gorngv wuov ngaanc go ninh mbuo zuqc mingh wuov liuz hitv deix dangh daaih nqaang. Loz-gueix mv baac daaih nor daaih ceng linh mbuo. Naaiv naaic mbuo ganh nyei biauv. Nor maah, ndorm daaih jaax jaax zaangh hnaangx nziouv gorngv. Ih hnoi dauh yangh naaiv, ih hnoi. Naaiv Naaic Ciang nyei dorn. Naaic Ciang nyei dorn heuc Muoz Jouh nor. Ninh gorngv mbuox. Naaic Ciang nyei dorn, Naaiv yie lorqc maaic gorngv daaux div ni, nyungc ninh mbuo fungx nzung daaih naaic, fiev mienh nzaangc fai kaeqv nzaangc fai hnangv nor meih zuotc duqv naaic ndongc naaic camv nyei. Naaiv mbuo nyanc ga'maeqc hnaangx, mbuo ngorc hnaangx, mbuo maiv hnaangx nyanc aqv. Mbuo zanc mbuo mv ngorc hnaangx, mbuo oix nyanc nyei. Kuv ni. Gaam gaam naaiv oc, ga'maeqc zoux daaih. Nzueic hnangv. Nzueic suqv. Caux nyei biauv daaih. Caux ninh naaiv nyanc hnaangx mienh muoz. Zaang caux ga'maeqc hnaangx ndau, yie daaih nyanc loh. Zingh haic lorqc, yie bun mbuo naaic biauv zoux jienv daaih duqv taux naaiv nor, za'gengh laengz zingh camv nyei lorqc. Wuov biauv naaic dorc mingh wuov, saan wuov, meih mbuo daaih naaiv, wuov miangh yie wuov jiex saan wuov, wuov daaih mbuo duqv huaav oc, mbuo caux yie mbuo. Wuov nziex gorngv ninh daaih nor, yie daaih haiz hnyouv mv cing aqv. Jauv daaih nyei. Nyei maaih zoux nzunc daaih aqv. Mienh muoz naaiv buangh zuqc nduov wuov, Tien Muangz Gouv nyei mienh. O, yie naaiv Portland, laengz zingh camv oc. Gorngv waac tengx yie muangx gouv bun hnyouv qaqv yie. Camv dauh yie hnoi ninh mbuo cuotv lai, laengz zingh. Ninh mbuo cuotv lai kuv hoz, yie nyanc maaih lorh jangv ndau gu'nyuoz. Maaih camv nyungc yie maaih deix corc nyanc jienv taux. Naaiv daaih yietc zungv yie naaiv Portland mienh muoz saah? O, laengz zingh caux longx hnyouv duqv buatc. One, two, three. Naaiv gengh buo muoz-sieqv fai zeiz buatc ndongc naaic fih hnangv aqv. Dorh nyei mbuox heuc hnyouv? Fei Lin, La'zioux mienh. O, nyungc ni? Heuc Fei Lin. Yie dauh dorc ni? Leiz mienh. O, longx hnyouv duqv buangh. Mingh haaix? Because it's colorful, that's why. It's so colorful. Hey, Kathy! How are you? Good. Nyanc nor, ndongc haaix mbiaauc zungv duqv cuotv guaax, daaih mienh gorngv mienh hiuv meih oc. Gorngv aac. Laengz zingh aac, Tin-Hungh aac, yiem zingh aac, yiem duqv zorqv naaiv cien naaiv daaih haaix nzoih oc. Weic laaix Ziouv nyanc naaiv cuotv seix nyei lorqc, ziux loz daaih aac, duqv wuic zuangx cien oc, nyanc oc. Buangh jin meih aac, zuangx cien naaiv nzuonx daaih, taux daaih youz yaac cingx jiex nzuonx baengh oc, oc. Bun mbuo zuangx cien naaiv i hmuangv qiex oc, setv zorqv mbuo nor zinh naaiv dingc nyei oc, gaengh oc, laengz zingh oc. Kuv muangx, kuv muangx, doic qiex kuv muangx haic niaa. Ceix naaiv, Tin-Hungh aac, zeiv tin naaiv, youc zeiv nyei deix lorqc, zaangc zeiv, zeiv tin lorqc dorngx. Yie zeiv oc, naaiv ziouc zeiv cuotv baamh mienh aac, zeiv tin ndiev, zeiv cuotv zeiv loz fun, zuov mienh oc, naaiv duangh oc. Tin-Hungh aac, zeiv cuotv naaiv baamh mienh yangh oc, zeiv loz maaih cuotv seix zuangx cien oc, naaiv fiou jiemh nyanc ceng yie naaiv cuotv seix nyanc nyei oc, zongc duqv ziex naaiv bungx aac daaih haaix oc, naaiv nzoih oc. Yietc zuangx hlauv guangc aac nziex weic jiex lorqc, jiex hoc zeiv njiec lorqc youc aac orn lorqc fiou. Haengh bun Yie naaic ceng yie naaic cuotv seix nyei naaiv, za'loh ti maah jiepv zaangc mbaengx dangh o saeng. Za'ti meih jiepv zaangc baeqc nyei fuiv lorqc, siou loh nyuonh nzuonx lorqc hnangv fih naaiv yangh o. Zornc zinc meih zornc nyaah naaic hnangv suv nyaah liouc lorqc, ziqc loh nyaanh maaih sai maiv youc maaih o siou. O, dorh cienv nzung kuv muangx, qiex yaac kuv muangx nyei se. Dorngc nyei yangh haaix nzung aac, laengz zingh mbuo ziux, laengz zingh wuov Tin-Hungh daaih dorh jienv mbuo daaih houc ninh cuotv seix yietv, ceix yie nyei cuotv seix hnoi mv baac yie cen dien nzung buang ninh mv baac gorngv daaih lorngh dorngc nyei oc, tov mbuo guangc nyei zuiz mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ceix yie, bun ninh zoux liuz norm mbuo ndeic yaac bun ninh wuov wangc siangx nyei. Borqv jiex jiepv zaangv, jiex 1100 hnyangx, bun ninh aengx ziangh duqv aengx ga'ndaauv loz wuov oc. Laengz zingh nyei nzung se gorngv hnangv naaic, mbuo yaac gorngv deix waac ei jienv naaiv nzung mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun jienv mbuo yietc zungv lomh nzoih baengh orn. Laengz zingh oc. Deix ganh nyei mangc gaax haaix dauh naaiv, ziepc nangc duqv niaa. นมัสการครับโยม นมัสการ O, mienh muoz mangc gaax yie buangh zuqc haaix dauh. Gorngv, mbuo gorngv cien zuqc domh nauz. Gorngv haaix nziaauc doic naaiv, a'yauv a'batc. A'yauv a'potv a'batc. Haaix nor duqv. Ndau wuov, yiem ninh yiem si haaix ndoh daaih go hoc. Go nyei, meih daaih gauh go niaa. Yie nor go lorqc. Meih gauh go aqv. Daaih gauh go lorqc, gorngv zien nor. Naaiv mangc gaax lorqc, hnamv buatc. Lorqc hnamv buatc. Yie jaax dorn hnangv zuqc nongc biangv sieqv dorn mbuo. O, mv deix houh saeng yie naaiv yaac orv. Naaiv yietc zungv houh saeng houh mienh muoz. Naaiv ninh mbuo se ndau wuov, mv zeiz buo muoz oc. Biei muoz. Jiex jangv 36 hnyangx. 20. O, gengh longx hnyouv duqv buangh oc mienh muoz aac, laengz zingh. Baac ninh hiuv duqv ninh aqv. Gauh deix. Naaiv gengh wuov nziaauc doic yiem Korv-Laan Ging-Sou juangc wuov, Ging-Sou hlo daaih mienh gengh se duqv 30 lengh hnyangx. 30 lengh, longx hnyouv jiex, longx hnyouv jiex ih hnoi duqv buangh. Duqv gauh, yie mv zeiz aengx faaux yangh video, gorngv hnyouv se gorngv youz aac. Lauh haic mv duqv buatc doic se daaih gorngv hnamv doic jauv duqv niaa. Gorngv camv daaih meih sieqv dorn jauv. Yiem go daaih nor, yie mbuo duqv buangh doic. Laengz zingh camv. Ninh lui maaih camv mbuo nyei lamh deix hnangv nor. Yie wuonh nzuonx. Haaix dauh mbuo longc domh mienh mbuox naaiv, yie wuonh nzuonx ninh mbuo hingv. Wuonh nzuonx, mbuo Iu-Mienh yiem naaiv deic-bung, meih mbuo haaix dauh maiv nqemh, maaih ngaanh maaih wuic heuc ninh mbuo deix biei dauh, ninh mbuo deix biei dauh naaiv, ninh mbuo yiem yie mbuo sie loh nyei ดนตรี, faaux nzung yaac kuh muangx, mborqv loh nzox yaac dongh zanc, gengh se kuh muangx haic. Haaix nyungc nzung yaac haih, mienh nzung yaac haih, janx nzung yaac haih, ga'lorqv nzung yaac haih. Cen mv maaih nor mbuo zuqc haih ndamv oc. Longx haic. Longx hnyouv duqv buangh kuv mienh kuv muoz. Laengz zingh, laengz zingh camv, laengz zingh, laengz zingh. Ei, norm biaav jienv maaih horpc nyei. Yaac lorqc. Nzueic, nzueic gauh lorqc. Sueiv baeqv motc nyungc aqv. La'hnamv gu'muangx niaa. Ziux daaih nor zoux leiz-baaix. Aav loh. Production naaic ih zanc gorngv fai dangh. Baamh mienh maaih orn hnyouv doix deix Singx Lingh, benx lingh muangx doix Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv. Diex baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, sienx douc hnyouv jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jaaix nyei mbuox, se gorngv Singx Lingh gengh zien duqv dorh meih, Ziouv maaih bun nouh hnyouv aengx bun meih ganh. Singx Lingh dorh meih, Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv. Yie duqv yiem weic Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv. Diex baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, sienx douc hnyouv jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jaaix nyei mbuox, yaac kungx maaih hnamv mienh njien-youh baengh orn. Hnyouv jangx haic maaih baengh fim gunv duqv ganh, dongh duqv yiem Njoux Ziouv Yesu gu'nyuoz. Orn hnyouv dingc ziepc nzaangc jaax. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv. Diex baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, sienx douc hnyouv jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Laanh hnamv laanh yiem Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv. Diex baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, sienx douc hnyouv jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Ziouv nyei en, yie bieqc daaih taux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv naaiv hnoi Ziouv ceix daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie a'hneiv weic Ziouv bun yie duqv njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie a'hneiv weic Ziouv bun yie duqv njien-youh. Cen aac, ndapv diex singx dinc aac, nzoih ceng Ziouv, nzoih loz-jaax gapv zunv maiv gengh tinc aac, naaiv hungh oc. Longx nzengc. Ih hnoi Ziouv Zaangc Diex, yie nyei Ziouv Yesu, baamh gen maaih youc nzauh, oix taux Ziouv hungh en, hungh en liouh zuiz-mienh. Ziouv meih hungh en tengx, zunc cuotv maanc yuang orqv. Tov ceix fuqv naaiv zuiz-mienh, tov yangh laangz buangv nzengc yietc zungv kuv sic. Mouc buonc ziangh hoc jangx zuqc Yesu, dengv Yesu nyei mingh daux gaux. Haaix zanc Saadaan oix daaih nduov meih, kaux Yesu nyei mingh duqv mingh. Lungh ndiev coiv jaaix jiex nyei maengc, zien-zien jaaix Yesu maengc, tin-dorngh coiv jaaix jiex nyei maengc. Duqv haiz joux waac naaiv mbuo hnyouv mv nangc gaax, zorqv dangh joux waac daaih jienv oc. Ok, nyei oc, naaiv mbuo yie doqc, aengx doqc nzunc 16. Yie nyei sin maiv ginv yietc norm hnoi wuov zanc, meih weic yie dingc daaih nyei hnoi-nyieqc yietc zungv fiev jienv meih nyei sou-daan. Tov Ziouv nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux yie mbuo yietc zungv dongh mienh, dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux ih hnoi nyei Ging-Sou waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh ninh ganh, ninh ganh se yietc dauh zuiz-mienh. Tov meih Ziouv Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz, yaac bun meih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem yie hnyouv dorh yie, caux yie dongh yiem, dorh yie ih hnoi gorngv nyei Ging-Sou, gorngv yiem meih Ziouv daaih za'eix nyei eix, yaac mv zeiz haaix nyungc yie mv horpc zuqc gorngv. Tov meih Ziouv Tin-Hungh longc yie gorngv. Tov meih Ziouv Tin-Hungh dorh yie gorngv nyei yietc zungv haih orn duqv muoz-doic maaih yungz nyei hnyouv, Ziouv nyei hnyouv hnangv. Zaangc Diex, zanc norm hoc yie mbuo jiu bun meih Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo ih zanc norm ziangh hoc daaih muangx meih Ziouv nyei Ging-Sou waac. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem norm hoc-dauh se gorngv taux ziangh hoc caux zinh nyaanh oc. Ziangh hoc caux zinh nyaanh. Hnangv liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc naaiv oc, ziangh hoc caux nyaanh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei nyaanh mbuoqc naaic mbuo maaih mbu'ziex nyaanh yiem mbuo nyei nyaanh mbuoqc naaic mbuo hiuv nyei. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo maiv haaix dauh hiuv, maiv haaix dauh bieqc hnyouv taux mbuo nyei ziangh hoc. Weic haaix diuc? Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mbuo mv hiuv duqv aav dangh nyei sic. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc ziangh ndongc haaix ndaauv. Mbuo mv hiuv duqv. Liuz hnangv naaic, ziangh hoc naaiv se jienv nyei bun mbuo oc. Liuz nor mbuo zinh nyaanh mbuo haih lorz nyei. Zinh nyaanh mbuo haih lorz nyei. Longc mbu'ziex aqc deix hnangv, mv baac mbuo lorz duqv daaih longx nyei. Mv baac mbuo ziangh hoc naaic jiex mingh, mbuo mv haih zorqv nzuonx, mbuo mv haih lorz mv duqv. Nzengc daaih nzengc mi'aqv, baamc daaih baamc mi'aqv, mbuo naaic. Liuz nor mbuo hiuv duqv oc. Liuz, weic haaix diuc ziangh hoc ndongc naaic jienv? Weic zuqc ziangh hoc se Liuz nor mbuo hiuv duqv, mv baac se gorngv mbuo oix duqv mbuo nyei buonv-sin wangc siangx, oix duqv mbuo maaih qaqv haih zornc duqv zinh zornc duqv nyaanh, Mbuo oix zuqc kaux mbuo nyei Tin-Hungh, liuz ninh bun mbuo nyei sin zaangc wangc siangx maaih qaqv, haih bietv duqv zinh bietv duqv nyaanh oc. Liuz mbuo zorqv Tin-Hungh daaih zoux da'yietv yiem mbuo ziangh maengc. Liuz nor mbuo mangc gaax mbuo nyei sin zaangc haih duqv wangc siangx, Tin-Hungh haih bun ninh nyei domh qaqv haih zorc duqv mbuo longx. Yiem naaiv Maako Sou da'9 zaang 23 yiemc, Yesu gorngv, Meih naaic, se gorngv meih haih, meih naaic, se gorngv meih haih, da'faanh haaix dauh sienx ninh, nyungc-nyungc ziouc zoux duqv aqv. Haaix dauh sienx ninh nor, nyungc-nyungc ziouc zoux duqv. Dongh hungh nyei dorngx haih dorngx duqv longx. Ziouv Tin-Hungh maaih naaiv nyungc dorngx qaqv wuov zanc caux ih zanc fih hnangv. Domh gorx aah, se gorngv meih oix nor, wuov zanc wuov laanh mienh yaac gorngv, Yie oix nyei, meih longx daaih maah! Wuov laanh mienh nyei baengc daaih lauh ninh kouv aqv. Ninh mv maaih haaix nyungc ndie-sai haaix dauh haih zorc duqv longx aqv. Dongh wuov baengc naaic ziouc duqv zorc longx. Gorngv mbuo tov Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo zorc mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei dorngx, dongh baengc tongx dauh maaih oc. Mbuo tov taux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, yie ziouc duqv njoux aqv. Maaih naaiv yietc diuc za'gengh buatc mbuoqc horngh haic nyei oc. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev maaih mbu'ziex hnoi. Ih hnoi se dongh mbuo yiem jienv naaiv, ih zanc mbuo nyanc mbuo hopv. Ih hnoi norm hnoi mbuo sing Happy Birthday nyei song naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih maengc ziangh naaic. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh. Mv baac mv norm cake caux mv norm caux mv deix dienv kaaix weic haaix diuc youc zuqc zorqv douz daaih buov jienv, liuz mbuo baaux liuz nzung mbuo biomv daaih. Mbuo nyei ziangh maengc se hnangv ih zanc nor. Ziangh maengc hnangv ih zanc diuh dienv kaaix nor, biomv daic, ziangh mi'aqv, maiv jiex tauv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zinh nyaanh maaih camv nyei, mbuo oix zuqc longc nyei, mv baac zinh nyaanh naaic maaiz mv duqv mbuo wangc siangx. Tin-Hungh nduqc dauh haih bun mbuo duqv longx duqv wangc siangx se Tin-Hungh oc. Mbuo oix duqv siouc nyuonh ndaauv, mbuo zuqc kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix duqv njien-youh, mbuo zuqc kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Muangx taux Ziouv nyei Ging-Sou waac, bun meih Ziouv njaaux taux yie mbuo, hiuv duqv yie mbuo ziangh maengc nyungc horngh meih Ziouv Tin-Hungh dingc ziangx yiem norm baamh gen, bun yie mbuo siouc nyuonh ndongc haaix ndaauv ndongc haaix nangv, nyungc-nyungc Ziouv goux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh ziqc meih zaangc Diex dorh jienv yie mbuo ih hnoi ceng Ziouv taaih Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei Ging-Sou waac orn taux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux nyei jauv. Dorh ziqc meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei Njiec nyaanh torngv Saadaan nyei jauv mingh, liouh ninh ziangh daaih weic liouh yie. Yie hiuv yie sienx Ziouv nyei en ceix, yie yaac gengh maiv longc naaiv en, yiem naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, siouc Ziouv Diex dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biouv yiem muangx gu'nyuoz. Nyei domh nauz mbutv deix, mbuo zoux, ninh zoux domh nauz, mv dauh nyei cing-jaa, cuotv seix hnoi yaac haiz bun Tin-Hungh goux jienv meih. Yie guangc mv mbui, mbuo buov liuz baengc mbuo guangc mv mbui, bun Tin-Hungh goux jienv domh nauz mingh nqa'haav hingv douc cuotv seix daaih, baengh orn nyei mingh, baengh orn nyei yiem lungh ndiev, yiem taux meih guei seix ziouc daaih hiuv duqv. Mbuo guei seix mv hiuv, haaix nor mv hiuv, mv baac mbuo ziangh maanc ndaauv nyei, yiem baamh gen, ninh gorngv, wuov Matv^taai Sou ninh gorngv, ninh mv biomv daic mbuo, Sioux nauv ndutv mbuo maengc, ninh bun mbuo ziangh, bun mbuo hnangv nor nduov. Ninh ganh daaih hnangv naaic bun meih cuotv seix daaih baengh orn nyei nor mingh wuov douc ih hnoi jiex nduqc, bun ninh wangc siangx, bun ninh nyungc-nyungc haengh wangc, bun ninh cing jitv nyungc-nyungc, bun ninh nduov yiem lungh ndiev maaih njien-youh nyei jauv nduov, bun meih ziangh maengc ndaauv mingh douc nyei nor mingh nduov, yaac maiv haih gorngv camv nduov, gorngv daaih mbuox naaiv hnangv, buang jiex meih hnangv. Laengz zingh. Yie yaac haiz duqv laengz zingh haic nduov meih mbuo tengx zoux leiz-baaix fungx ninh bun Tin-Hungh tengx goux. Aengx laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc nyei daaih wuov tengx ninh zouv lai-hnaangx lo haaix mbenc daaih houc ninh nyei mbutv ndeic. Gengh haiz laengz zingh camv oc. Mbuo mienh muoz aac, wuov haaix dauh yaac zeiz kungx kungx yaac zuqc guangc jienv ziangh hoc daaih, za'gengh haiz laengz zingh camv haic. Mbuo wuov, mbuo dongh sienx Tin-Hungh wuov deix se bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Dongh mbuo sienx mienv wuov deix se daaih bun wuov ong-taaix cui mbuo, bun mbuo wuov njien-youh baengh orn, haaix dauh yaac bun baengh orn fih hnangv oc. Yiem go nyei daaih yaac se daaih wuov daaih yaac cing gitv nzuonx yaac baengh orn, se mbuo yiem ndau nyei mienh yaac se yiem fatv nyei yaac daaih yaac wuov taux naaiv nzuonx yaac taux biauv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv guangc ziangh hoc daaih tengx zoux ninh nyei mbutv ndeic. Gengh haiz a'hneiv camv haic oc. Nyei se gorngv nzengc mbuo naaiv. Gorngv wuov tengx yie zorqv nyei baengc guangc mingh, yie tov mbuo yietc zungv daaih maan jienv tengx daux gaux. Daux gaux liuz mbuo guon jienv. Ok, yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tin-dorngh Diex, dongh maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc, dongh yie mbuo ceng nyei Ziouv, mbuoqc horngh nyei Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih bun yie mbuo cuotv seix, bun yie mbuo maaih siouc nyuonh. Nyungc-nyungc meih Ziouv dingc ziangx bun taux naaiv ceng nyei ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi ninh longx henv wangc siangx, ninh maaih qaqv nyei mv baac ninh nyei sin zaangc daaix jienv baengc, maaih ih zanc norm cancer baengc yiem ninh nyei sin zaangc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo jouh meih Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Yie mbuo hiuv duqv meih mv goiv yienc, meih maaih hungh lingc maaih qaqv wuov zanc mbuo ginv lungh ndiev nyungc-nyungc gomh huv baengc, nyungc-nyungc baengc meih Ziouv zorc longx haic. Ih hnoi yaac tov meih Ziouv sung mbuo daaih maan jienv naaiv ceix zorqv cuotv ih zanc naaiv deix baengc, zorqv cuotv naaiv cancer baengc. Tov meih Zaangc Diex korv-lienh yaac tov meih Ziouv muangx haiz yietc zungv jouh nyei waac. Yie kaux meih Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv aac, yie fungx naaiv ceix caux ninh nyei hmuangv doic, ninh fu'jueiv yietc zungv yiem Ziouv nza'hmien goux jienv ninh mbuo, ceix njien-youh ceix baengh orn bun ninh mbuo, bun ninh mbuo sin zaangc longx henv wangc siangx, hmuangv doic dauh dauh duqv longx duqv njien-youh duqv baengh orn yiem meih Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Dorh ziec meih Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh yie yungz baan, tov Tin-Hungh aengx yungz baan bun ninh maengc aengx ziangh ga'lauh. Aamen, aamen. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Aengx yungz nzunc bun yie dauh dorn bun ninh ziangh ndau wuov maiv maaih zei maiv naanc naaic, tengx ninh zorqv nduov yie fungx bun jienv Tin-Hungh, tengx yie goux jienv zorqv cuotv ninh nyei baengc bun ninh njien-youh, yie caux yie mbuo yiem yietc liuz, duqv bun ninh wuov zorqv cuotv ninh cancer. Laengz zingh oc, daaih dengv Ziouv Yesu daux gaux. Aamen, aamen, aamen. Laengz zingh yietc zungv, laengz zingh camv. Duqv gapv zunv doic naaiv ceng Yienx caux Nyingv Fongc, ninh mbuo i hmuangv, aengx caux jienv naaiv Saauv Nziex, ninh mbuo i hmuangv duqv gapv hnyouv dongh eix daaih koi norm biauv daaih weic naaiv ceng Yienx nyei ziangh duqv 50 hnyangx. Ih hnoi ninh gengh a'hneiv haic duqv heuc mv deix gorx-muoc yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz doic, sienx kaux meih wuov deix fai mv gaengh laengz nzuih zipv meih wuov deix yietc zungv yiem naaiv duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, meih se maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, yiem baamh gen, yiem tin-dorngh, yiem naaiv baamh gen meih hingh jiex nyungc-nyungc zorc baengc ndie-daan nyei Biei dauh, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih yaac zoux ndie-sai nyei gorn, meih yaac benx mborqv maengc nyei gorn, janx-daic meih zungv heuc duqv nangh. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih zanc lengc jeiv nyei tov Ziouv nyei Singx Lingh njiec taux cengx Yienx, ninh duqv biei, sienx daaih duqv 4 hlaax nyieqc, mv baac yie buatc ninh hnamv Tin-Hungh naaiv yie a'hneiv haic, zoux benx yietc nyungc kuv nyungc zeiv. Ziouv aac, ninh ziangh mingh nqa'haav hingv aengx 100 hnyangx, 50 hnyangx, 25 hnyangx, mbu'ziex hnyangx hnangv jang fin-saeng gorngv nor, ziangh hoc naaic yie mbuo mv maaih control. Yie mbuo ziangh hoc yiem naaiv baamh gen se Ziouv mbenc ziangx bun yie mbuo mi'aqv. Ziouv aac, tov meih mbenc orn cengx Yienx nyei hnyouv bun ninh mv duqv nzauh, bungx dingc hnyouv goux jienv ninh hmuangv doic, meih ceix fuqv bun Singx Lingh njiec taux norm biauv daaih bun ninh mv duqv nzauh, mangc jienv Ziouv bung tiux taux jomc, tiux taux the end. Ninh se duqv Ziouv nyei wuov norm champion longc hnyouv duqv yietc liuz nyei maengc, se gauh jienv jiex yiem naaiv baamh gen njunh jienv norm maengc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih ceix fuqv bun ga'nyiec yiem go yiem California nyei mienh, yiem Washington State nyei mienh muoz-doic, yiem ndau buonv-deic ni yietc zungv daaih houc ninh nyei cuotv seix zipv. Tov meih ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Yaac goux jienv norm biauv, goux jienv naaiv norm birthday nyei yinh, bun yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn orn-lorqc nyei, nqaeqv jienv Saadaan gou go nyei, duqv bun maaih haaix nyungc daaih ging borqc yie mbuo yietc zungv. Ih zanc tov meih ganh ceix fuqv dongh ninh mbuo guangc ninh mbuo njormh jaax, guangc ninh mbuo gong-bou luoqc louc yietc zungv daaih tengx jienv naaiv ninh mbuo hmuangv doic mbenc, mborqv ngongh daix dungz, zouv nyanc hopv, zouv ziex nyungc kouv nyei mv deix, yie mbuo se mv maaih haaix nyungc wuic ninh mbuo zingh en. Mv baac Ziouv, meih se hnyouv ndaauv dauh Tin-Hungh, meih ganh dapc ziec ninh mbuo zingh en, wuic zingh en bun ninh mbuo. Yaac mv deix lai-hnaangx aqv, daaih lo mbenc daaih nyanc bun yie mbuo tengx yie mbuo sin maaih qaqv, mv duqv weic zuqc guaix benx baengc. Yie mbuo ih zanc hnangv nor daux gaux guon leiz-baaix dor-ziec dengv Ziouv Giduc nyei mbuox. Aamen. Gatv nyanc duqv, gatv nyanc duqv liuz, mienh zorqv lai-hnaangx nyanc duqv. Zorqv jienv lai-hnaangx daaih gaax zuqc zuqc nor nyanc duqv. Long live, long live. Okay, don't worry. Yie gorngv deix dien gorngv nyei sieqv, nyei sieqv naaic ninh maaih cancer naaiv zanc. Long life, long life. Ninh 13 hnyangx hnangv. Yie mv jangx gorngv norm testimony. Yie caux ninh nanv jienv buoz yiem jienv ndie-sai wuov, doctor gorngv spread mi'aqv, okay, high risk, daic gauh camv ziangh, se gorngv paaix nyei, take 6 hours surgery. Doctor gorngv nyei ziangh hoc aqv, taux naaiv dieh norm hnyangx motv, motv mingh aqv. So anyway, yie mbuo nanv ninh buoz zoux liuz daaih ih zanc ninh ziangh jienv lorz corc zoux i norm gong aqv ninh. Yaac dor-ziec Tin-Hungh. Trust God, okay? All right, let's drink tonight, huh? Good job, good job. Mbuo zorqv lai-hnaangx yiem ndau naaiv. Mbuo zorqv lai-hnaangx naaiv zeiz naaiv nyei. Mbuo deix lorz dorh naaiv, nyanc daaih ganh lorqc. Naaiv zorqv nyanc dongh ndau deix. Wuov naaic ga'nyiec zorqv nyanc ganh. Cengx aac, meih duqv sienx naaic, doctor mv dingc meih nyei maengc, okay? Tin-Hungh dingc meih nyei maengc. Kaux wuonv Tin-Hungh, okay? Mv dungx sienx naaic. Cengx aac, Cengx aac, gorngv waac gorngv naaic gaax dungx nor, oix hnangv nor naaic, dungx naaic mbuo gaanv nyanc gaanv faam mienh oix gaanv naaiv gaanv daaih mv zorqv njiec naaiv lorqc, liuz ga'nyiec gaanv nyanc naaiv mbuo. Naaic ga'nyiec, mbuo mienh mienh zorqv ga'nyiec gaanv nyanc duqv. Gorngv haaix dauh nyanc mingh gaanv. Gaanv nyanc duqv. Mbuo naaiv gu'nyuoz nyei nyanc mingh gaanv duqv daaih bieqc naaiv nyanc. Ready, food ready. You serve yourself, help yourself, buffet style. Gorngv meih nyei restaurant wuov buffet style ready, let's go, youz. Buffet style. Thank you. Mbuo mingh lorz cing-jauv nyei. Mi'aqv cing-jaa. Hawaiian nyei yaauc nyei naaiv. My friend cingx gorngv heuc deix gaengh aaux maiv haaix zanc. My friend cingx gorngv heuc deix gaengh aaux. Deix baac daaih mienh muoz saah, mbuo mienh saah? Deix baac daaih mbuo mienh saah? Longx hnyouv duqv buangh. Baac zong nyei daaih nor baac. Longc waanc. Daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zorqv daaih, zorqv daaih jiex naaiv zueiz jienv. Oh, sorry. Juangc jauv daaih jiex. Longx haic loh. Cengx nyei birthday. Dangh longx liemh mbuo naaiv, mbuo duqv mingh lauh, dangh ninh jiex naaiv lorqc, ninh dangh ninh mingh dangh hnangv. Mv mingh loh, yie taux naaiv daaih. Laengz zingh, longc hnyouv duqv buangh, longc hnyouv duqv buangh, longc hnyouv duqv buangh. Gorngv ei nor, meih ei mbuo sou nor, meih heuc Weiv. Weiv. Naaiv se zuqc meih gauh lunx deix naaic. Nyei muoc nyei njiec wuov. Nyei njiec dorn. Hiuv duqv gauh, hiuv duqv nduov muangx niaa. Ninh dauh cengx liuz maaih saa, maaih su, maaih lai. Kuv hoz mienh muoz mangc gaax naaiv. Hnamv waanc, gorngv waanc, hnamv waanc daaih gu'nyuoz kangv. Yiem bung haaix daaih naaic maaih zuqc nyanc hnaangx aqv. Mv zeiz, yie nyanc mi'aqv, jienv nyanc ndaangc aqv, yiem bung aqv. Yiem baac nyanc donx maiv lorqc. A'hnoi naaic hnangv. Zinh lorqc hnyouv duqv buangh hoc youh. Gorngv waac caux mbuo fih hnangv. พ่อครัว aqv. Zeiz nyei oc, mbuo hnangv gorngv naaic, a'ndorm daaih buatc ninh zoux lauh aqv naaic. Mv maaih. Zingx lai camv gorngv ninh camv nzengc wuov. O, gengh sutv dauh naaiv. Heuc nauz. Oc, jangx wuov muangx nyei brother oc. O, ok, ok, ok. Haaix? Wuov dauh cengx. O, ninh dauh baac zaangc brother. O, ok, hiuv, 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 hiuv. Daaih heuc daux gorx. Fun, o, meih fun. O. Muangx gouv nor, o, BBQ gouv baac. Zoux dorc dauh gauh aiv deix, dauh zoux nziex 3 นาที. Laengz zingh for you. Mbuo hnangv ninh baac nyei nzung ninh dauh gorx aqv. I sing some of your songs too. You were singing pretty good. Oh, thank you. Yeah, your girlfriend tag us. Oh, yeah? You amazing. Yeah. Yeah, I like that song. I like that song. I like how you sing. Tonight you can sing it. I want to hear you sing live. Oh, yeah. You sing it again. Bungx jienv daaih zoux gong nzuonx biauv laaix nyanc lorz haaix laaix bungx jienv laaix mangc muangx daaih ziangh jienv mi'aqv oc. Hnangv nor, mangc gaax naaic gouv fai hnangv. Gouv aqv, meih gouv. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, muangx. Laengz zingh. Dauh gorx naaiv ninh benx Janx-Laauv mv baac ninh haih baaux nyei nzung, ninh baaux daaih gorngv daaih yaac junh haic mienh muoz. Longx haic, ih muonz mbuo mangc ninh baaux. Sing it. Sing it. Sing a song. What's the Tonight you gonna sing his song. His song? Before I met you, do you know what I've been through? I was more than one and two, but today I am with you. Life's so beautiful, you and me. คุณรู้บ้างไหม ก่อนฉันหาเธอจะเจอ แสนเศร้านักเออ ชีวิตเหมือนคนสิ้นหวัง ถูกคนใส่ร้าย หัวใจฉันแทบจะพัง โชคดีวันนี้ฉันยังมีคุณเคียงข้าง สมดังใจปรารถนา Yie oix mbuo meih, yie lorz meih daaih ndongc haaix lauh. Baac siepv yaangh se ndongc haaix ndau, mienh sou duqv gauh mbuonx yie sieqv dauh. Hnoi-hnoi suv yiem, hnyouv mun hnoi-hnoi zuqc nzauh. Ih hnoi yie daaih zong jauv, duqv maaih saaux auv, yie maiv zuqc nzauh. วันแรกที่พบคุณ คือวันสุดท้ายความเศร้าของฉัน ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ฉันมีความสุข มีคุณคู่ฉันแสนสุขสันต์สิ้นความทุกข์ ขอบคุณที่ให้ความสุข ขอมอบหัวใจให้กับเธอ Wow, gengh hoz, naaiv youz. Very good, very good. Yeah, some I change a little bit, but I hope you don't mind. Oh, don't mind at all. Yeah, I could change anyhow you want it. Yeah. Like, thank you. Oh, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. I like that song. Three languages. What's three languages? Oh, I'm gonna try this one. Yeah, it's good. Yeah. Ninh norm ziangh hoc naaiv ninh zungv duqv 40 hmz luoqc dauh aqv. Ih zanc njiec daaih 39, 39. Baac nziex fai? Dauh naaiv ninh dorc. O, tov zuiz dauh. Yie muoz. O, hnangv nyei lorqc. Baby caux dauh yiem mingh hnoi. Baby twin nzueic gorngv lauh mv buatc. Lauh deix loh. Maaih naaic laac. O, daaih mangc gaax. Da'faanh naaiv mbuo daaih mbuo request naaiv daaih. Daaih mangc gaax maah. Longc tengx naaiv mbuo maah. Youz meih heuc hnyouv aqv? Yiem Seattle oc. O, longc hnyouv. Longc hnyouv, laengz zingh daaih tengx ninh. Mienh muoz lorqc, dongh deix loz-bienh mienh. O, se, se, se. Fun, ok, bieqc hnyouv nzunc. Simple nyei, nyei siepv nyei haih nzueic nyei. Seix hoc naaic diqv dien buangv liuz zanc mangc maaic zingh norm. Ninh mv zeiz sound activate mv baac ninh daaih bungx jienv ninh ganh guinh, guinh nzueic nyei. Nzueic nyei lorqc. Ndiev liemh ziev mv duqv. Cingx dauh gorx gauh heuc lamh mbong naaic, ih muonz nzuonx mienh zeiz. Dorc mienh daaih. Zanc biaux jienv nzuonx mienh. O, naaiv dorc nyei sieqv. O, hello, hello, ninh mbuo liemh hiuv duqv, ninh mbuo liemh hiuv duqv yie naaic muoz-doic zeiz, ninh mbuo hiuv saah? Hiuv oc, deix dauh naaiv. Hiuv oc. Hiuv dorc mbuox daaih naaic gaax mbuo haaix nor sienx. Zai Nauz. Zai Nauz. Zai Nauz. Yie mbuo zoux mbu'zieqv maac meih zoux Nauz. Zai, gorx zai. Zai Nyaam. Mv zeiz lorqc, gorx zai zuqc nyei, gorx dorngc meih. I dauh wuonh nzengc, wuonh nzengc oc, wuonh nzengc oc. Ok. Sister, younger sister. Dauh dauh daaih naaiv waac, naaiv heuc hnyouv ga'ndiev la'kuqv nyei. Hiuv duqv naaiv ga'sie kuv haic daaih ndaang gorx. Jangv buatc da'mbietc, da'mbietc hnyouv, da'mbietc yaac yangh fai hnyouv, la'kuqv mienh waac. Da'mbietc ndau hnyouv aqv. Jangv waac. Mbiangh mbiangh. Ninh kuv gengx haic, mienh muoz, ninh zouv daaih yaac kuv. Ninh se naaiv youc jorm mv baac ninh se maaih noic zuqv naaiv mienh muoz laengz zingh ninh zouv daaih bun ndau wuov guv kaeqv daaih. Naaiv hoc daaih yietc youz. ไปหาอะไรกินฝั่งนู้นนะ Hello หนึ่งสอง Hello หนึ่งสอง Hello โอเค Ninh gengx haic. Gengx cuotv lorh, gorngv jienv nyei. Zoux siang seix nyei naaic kuv. Ninh mbuo longc wuov lungh nyei pressure wuov heat wuov. ຂ້ອຍຄິດວ່າມັນອ່ອນໆ ພໍແລ້ວ ສຸກແລ້ວ ກໍເລີຍມາປີ້ງໜ້ອຍໜຶ່ງນະ. ປາດອອກມາທາງໃນມັນສຸກເນາະ. ເອີ ມັນສີແດງຢູ່ເດ້. ຂາຍສຸກາກິນ. ໄປປີ້ງຢູ່ແລ້ວ ໝູຕ້ອງມັນສຸກເດ້ ມັນສຸກ. ໝູນີ້ບໍ່ແມ່ນຄວາຍເດ້ເນາະ. ບໍ່ແມ່ນຄວາຍເດ້ ຄວາຍນີ້ບໍ່ສຸກກິນໄດ້. ກິນໄດ້. ແລ້ວໝູນີ້ບໍ່ສຸກ ນ້ຳມັນມັນແຫ້ງຫຼາຍ ປີ້ງຈົນມັນແຫ້ງ ກອບໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອີ ກິນກາກິນເບຍ ຈະໄປຮ້ອງເພງນະ. ຢາກເປີດເປັນເບຍ. Yie zuqc beiv aanx daaih lorqc. Naaiv jaa daaih deix, jaa daaih njiec gaax, wuov nimc aax zuqc nor. Hello. Dauh nziex zoux gong kouv gorx. Oh, careful to hurt your back, oh. Careful, careful, caux meih gauh nziex gau. Oh, mv zuqc heuc. Zeix ndau dauh Ziouv ninh aengx zeix maanc muoz yiem mv baac se ninh aengx zeix mbuo baamh mienh. Liuz ninh aengx bun mbuo baamh mienh aengx torqv saeng njiec baamh gen naaiv bun maaih ziex fingx mienh mv baac hnangv ninh gorngv ziex fingx mienh mv baac yietc zungv daaih ninh nyei mienh. Aengx bun mbuo sienx fim hnangv oc, laengz zingh yie dorh cenv norm dorh mingh daaih borqv taux ninh nyei cuotv seix hnangv oc. Ceix nor, ceix naaiv, Tin-Hungh aac, zeiv tin aac, youc zeiv naaiv deix oc, jangx zeiv Tin-Hungh dorngx njiec zeiv oc, naaiv ziouc zeiv cuotv naaiv maanc horngh aac, mienv tin die yaac zeiv baamh lungh nyanc zoih mienh oc, naaiv ziouc kuonx gaax duqv zuqc. Zeiv cuotv naaiv, zeiv fuqv naaiv, se nzic se lorz nqoi loz-kuaax, gitv daaih lorz mienh mingh naaiv oc, naaiv guangc oc. Zeiv cuotv naaiv ceng yie naaiv, cuotv se nyanc nyanc oc, bun njiec zorqv naaiv nyanc nzoih duqv oc, naaiv fiou. Jiem nyei naaiv ceng yie naaiv cuotv se nyanc nyanc oc, zongc duqv ziex naaiv bung daaih houc oc, naaiv nzoih oc. Daaih yaac Tin-Hungh aac, zeiz ziuv nyei gouv lorqc, nzuonx yaac zeiz singx loz-lingh ziex taux naaiv win oc. Cen oc, cen aac, buangh ginv aac, cen yie naaic cuotv seng aac, yie lorz maaih loz fingx, maaih sou loz ziuc weic oc, naaiv sienh oc. Cen naaiv maaih fingx ziuc oc, nzoih loz jaax, norm nyouh kuv njiec nor, naaiv yoc. Jiex liuz weih sin nyiec naaic, cingx ninh mangc nor, haengh loz bung, haaix loz loz kuv njiec nor, naaiv yoc. Zornc zinh weih zorc nyaah naaic, hnangv suiv nyei liuz loz, tin loz hungh, buv youz loz fuqv daaih oc, naaiv nziouc. Cen oc, cen aac. Cen yie naaic jiepv zaangc hmz ziepc fuix loz, zoih loz tim, jiepv zaangc loz maengx dangh oc, naaiv saeng oc. Zoih tim meih jiepv zaangc baeqc nyei fuix loz, siouc loz nyuonh nzuonx loz, naaiv fih nor yangh oc. Siouc nyanc weih nzuonx loz kuv njienv hei oc, beiv hnangv za'laaix loz nyouh, zanc suiv loz kuv njiec nor, naaiv yoc. Laengz zingh oc. Happy birthday, Vietnamese. Happy birthday, Chen. Happy birthday, Chen. Happy birthday, 50th birthday. And many more, many more. daaih fongc doic yiem naaiv zouv muonc. Daaih duqv a'hneiv nzuonx se fingx sokv siou nyuonh. Gapv doic i muonz, mbuo zouv muonz yietc zungv baengh orn. Yietc zuangx Iu-Mienh zuqc dongh fiem dongh eix dongh diuc. Ziepc nyeic fingx Iu cingx yietc liuz haih duqv baengh orn. Nzoih tengx njaaux bun Iu fun, Iu sieqv dorn. Nyungc baengh orn zoux cuotv gorn bun mbuo fingx Iu. Mbuo maah, mbuo maah. A'hneiv gouv mbuo zuangx mienh muoz daaih naaiv buangh doic. Yietc zungv longc nzoih daaih buangh doic yiem naaiv zouv muonc. Daaih duqv a'hneiv nzuonx se fingx sokv siou nyuonh. Gapv doic i muonz, mbuo zouv muonz yietc zungv baengh orn. Yietc zuangx Iu-Mienh zuqc dongh fiem dongh eix dongh diuc. Ziepc nyeic fingx Iu cingx yietc liuz haih duqv baengh orn. Nzoih tengx njaaux bun Iu fun houc saeng sieqv dorn. Nyungc-nyungc baengh orn zoux cuotv gorn bun mbuo fingx Iu. ผ่านไหม ผ่าน ผ่านไหม Thank you, thank you, thank you. Zipv mingh naaic yie cunv meih, meih zipv wuov nyungc aqv. Zipv, ok. Mingh lapv laac. Mingh lapv, mingh lapv naaic mingh dorh daaih. Zorqv daaih. คำว่า zipv, zipv naaic daaih mingh zorqv, mingh zorqv ninh daaih. Zipv daaih mingh naaic, somebody, mienh cunv meih, meih zipv daaih. Ninh naaic ninh zeiz cunv ninh mingh zorqv daaih. Ok, ok, ok. M'dauh naaic oix zuqc njaaux ninh mienh waac naaic, oix zuqc correct ninh nyei mienh. Ih zanc naaiv duqv haih camv haic loh. Daaih taux wuov duqv hiuv aqv. Dauh naaic caux ninh daaih haaix zanc, naaiv gengh mienh nyei conversation, mienh naaic gorngv waac, ninh naaic gorngv waac hnangv deix wuov gorngv fu'jueiv waac wuov. Gorngv zaqc. Wuov, janx wuov, zuqc janx wuov. โอ้ นานแล้วไม่เจอหน้าเลยนะ 20 ปีแล้วมั้ง ใกล้ถึงแล้ว ตายกันแล้ว กันแล้ว เฮ้ย โอ้โห มาตายเลย Nice to see you. Oh, you hungry? Surprise, surprise. Yie duqv zeiz daaih, yie zungv hiuv duqv yie jaax baac ngau nyei. Yie duqv mienh mbuox yie duqv zeiz. Cheers! Happy birthday, Cheng! Mv haih hopv, mv dauh naaiv hopv liuz nor njorngh aqv loh. Okay, naaiv yie ba'laqc a'hneiv haic nyei dorn ceix nyei bun ndeic hnangv nzengc nor, yie baac hopv duqv lorqc. Zien, zien, zien. Daaih loh. 80, 1993 wuov nor taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih naaiv ninh daaih yaac mv duqv doqc sou la'haaix, hlang la'haaix, mv baac se mv zeiz mienh lueic mienh. Zoux gong bieqc nyanc, okay, zoux gong bieqc nyanc gaux. You don't wanna go inside? In this world, mbuo mv maaih dorngx yiem, mv baac mbuo mv lueic nyei mingh flip naaiv hamburger yaac yiem duqv jiex nyei. Nangh hlo kuotv hlo, okay, nangh faix kuotv faix nor, mbuo zoux duqv zoqc bun longc zoqc, zoux duqv camv longc camv. Ninh duqv paanx jiex deix ninh gorngv oix bun mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv, hiuv dingc duqv ndaangc. So, mv baac naaiv, now this is his happiest thing ever happened to him. Ninh a'hneiv jiex 2012 hnyangx ninh lorz buatc ninh nyei kuv cai, fou cai doix, ninh nyei maengh gorn, hingv fongc nor bienh mienh. Ninh lorz buatc ninh auv daaih, yiem naaiv daaih, orn mingh youh, Good, how are you? Wow, it's been how many years? I have no idea. Maybe about 20 years. Could be. Maaih yietc norm dongh wuonc qiex oc, ninh buangh zuqc norm seix hnyouv sic. Ninh nyei suqv ndaauv, okay, mbuo mienh gorngv cancer. Cancer naaiv maaih ziex baeqv ziex cin nyungc nyei samv. behind the brain, in front of the brain, the leg, everywhere. Hundreds and thousands of them cancer, okay? So this is the most difficult challenge for him so far in 50 years. Naaiv aqc jiex bun ninh zanc naaiv zoux ninh borngz norm cancer naaiv, ninh gorngv haaix nyungc ninh duqv paanx dangh nyei. Zoux nqaengh naaiv yie mv hiuv haaix, ninh gorngv mbuox yie, zoux a'hnoi yie naaic ninh wuov, ninh duqv zoux mv zoux, mv baac naaiv ninh gorngv haaix nyungc ninh yaac paanx, ninh yaac duqv paanx ziouc daaih. Nqaengh gorngv mbuox yie ninh zoux mv zoux naaiv, maybe wannabe only, okay? Liuz jiex daaih naaiv ninh longc jienv ninh auv duqv i dauh fu'jueiv daaih. 7 hnyangx jiex daaih naaiv 2017, ninh buangh zuqc norm seix hnyouv sic, cancer yiem ninh naaiv jaang naaiv, aqc duqv zorc nyei nyungc baengc naaiv, haaix dauh buangh zuqc yaac, mv baac ninh 4 hlaax nyeic jiex daaih ninh duqv goiv hnyouv zipv Ziouv Tin-Hungh zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Mv gunv ninh ziangh fai daic, ninh gorngv ninh lingh wuonh naaic ninh oix bun sung bun Yesu mingh. Yie nqa'haav daaih se gorngv Tin-Hungh naaic ninh haih zoux miracle nyei, okay? Yie beiv taux mbuo gorngv dienv nyei gouv bun mbuo muangx, okay? Ih dangh dauh sieqv 13 hnyangx again. Mv duqv ninh nyei, yie mangc m'zing naaiv buatc yietc nyungc benx i nyungc daaih. Nyei auv dorh jienv mingh morngx buatc i buo nzunc gorngv cuotv nyungc, yie ganh zorqv nyei gong cuotv daaih za'gengh zoux gong yiem horqc dorngh nyei Park Row School District. Cuotv daaih nor dorh jienv mingh taux demand, what's something wrong with my daughter? Mv zeiz aqv, this is wrong. So mbuo hnoi mbuo sienx diex za'naaic ambulance faaux ngaanc OHSU science mbuo mingh buatc cancer yiem naaiv nqa'haav nqaang naaiv, lo heuc medulloblastoma. It's already spread down to the buttock. So she's considered high risk. And not, most likely, she's not gonna survive. So now I have to make a decision. Operation and fight the cancer. Chemotherapy, radiation, all the toughest one. If we won, she lived. We lost, she died. Die happily. And that's she won. Now she's even working two jobs. That was 1990. That's 30 years ago. So she's a cancer survivor. So there's hope. Never lose hope. Now with God, I think you'll make it. Amen. Okay, thank you. Thank you. All right. I get that off my chest. I'm happy. All right. As well as you. Now I continue. I want to speak a little bit. Okay, and let me go over the program a little bit. Mbuo cingx jangx mbuo zoux leiz-baaix, okay, we're on our web church service here. And 4:30, we're done before that. I think that was good service. And we have, for those of you who have not eat yet, I know Mien style, nobody go hungry. Whenever we attend the party or in that house or in that facility, we always feed, okay? Feed, feed, feed is part of our pride, Mien pride, okay? So, always food. Laengz zingh. Naaiv ninh yaac tov laengz zingh mbuo gorn-muoz. Ninh mv baac laengz zingh yie lorqc, yiem Happy Valley. Yiem naaiv, yiem mv baac daaih yiem dih norm mungv. Dangh 8 โมง 8 โมง naaiv, mienh gox mienh gorngv cut cake nor, mbuo ninh cut norm njuov gaam nyei wuov, cut cake, okay. Aengx mv baac mbuo gunv nziaauc taux lungh njang mingh nor oc, ninh gorngv mbuo haaix dauh nungx duqv. Today I want to say thank you, everybody. Give me a powerful cheer. I am a cancer fighter. I'm living up today. Every day I feel depressed. But when everybody give me a cheers, I'm fight for it. I fought for it. Amen, brother, amen. I'm with you. I want to say thank you, everybody love me, everybody cheer for me. I never forget this. My cousin from far and near come over and cheer for me. Thank you very much. Amen, brother. My life, I used to be okay, but after I get cancer, everything going downhill, but right now I'm stable. I done what I want to do. I brought my wife from, come to Thailand in 2012. In 2016, I got two kids. That time, I'm almost dead. I'm so depressed that time. I thought I'm not gonna live up to 50 years old. That time I'm 43. I got cancer. So I've been fought the cancer for 7 years. That time my wife go delivery baby at the hospital. I'm at home, suffer. I thought I'm not gonna live up to see my daughter speaking English, speaking anything, or tell me, you know. But right now, 7 years later, still strong. My baby girl can buy a happy birthday card and write something for me. I'm so proud of it. With all this, thank you for everyone come cheer for me and give me a powerful cheer, and I'm gonna fight for my health. I'm gonna live longer. All I ask, asking God, asking you guys, give me another 10 years. I'll be happy. I see my daughter 18 years old. 50 years, not 10 years. Okay? I'll give you 51. 51, Tim. 51. Thank you very much, everyone. This is all I can say. Thank you so much. I want you to live up to 50 years. Until you walk like this, you're best, you know. Yeah. Live up to 50. No, no, live up to 50, 50 more years. Anyway, now I want to see you guys start dancing, or either that's choice number one. If that don't work, open the bottle and start drinking. I know you'll dance. Za'gengh gorngv duqv kuv waac bun ndau wuov Ceng oc, Ceng ndau wuov ninh da'hnangv jangx ninh ganh gorngv nor, ndau wuov ninh maaih norm yietc qiex benx zuqc norm baengc daaih nor, ninh ih hnoi ninh duqv 50 hnangv naaic, yie aengx tov aengx ziangh duqv 50 caux yie mbuo. Aengx ziangh duqv 50 mingh wuov douc oc. Laengz zingh ndau wuov Ceng yaac mv mangc faix gorngv yie mbuo R&B naaiv, yie mbuo yiem Seattle daaih. Ndau wuov ninh gorngv ninh buatc yie mbuo baaux nzung zoux wuov zoux naaiv, ninh se haiz buatc yie mbuo nyei eix leiz fai yie mbuo nyei sic, mbuo nyei nzung fai nor, ninh se eix yie mbuo nyei naaic, heuc yie mbuo njiec daaih tengx ninh muonh, zoux muonh ih muonz nor, ninh naaic gaax yie mbuo longc mbu'ziex. Yie mbuo nyei jaax-zinh bun meih gorngv happy birthday mbuo naaic hnangv. Ih muonz yie mbuo nyei jaax-zinh gorngv happy birthday to Ceng. Yiem naaiv mingh aengx bun meih ziangh duqv 50 hnyangx mingh wuov douc. Bun meih duqv dorh meih gu'nguaaz-fun, duqv meih dorh auv taux daaih, auv caux se lunx. Yie hnamv daaih auv daaih gauh lunx meih camv nyei. Yie mv baac nyei auv gauh lunx yie, mv zeiz 50 hnyangx oc, njuov hnyangx. Ok, cha cha cha, ok. Mouc yiem hopv baengc baav diuv liuz, da'faanh mbuo dorngx heuc mbuo siou deix dieh duqv nyei. Ok, happy birthday oc, bun Ceng. Yie se gorngv gaax lingh wuonh nzuonx mv nzuonx oc. Naaiv mbuo mv gaengh siou dieh nor, dorngx se heuc dien mbuo daaih hnangv naaiv daaih duqv yaac lomh nzoih cuotv oc. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, taux Ceng oc. Gorngv zien gorx-youz, lomh nzoih mbiouh mbiouh, yietc zungv daaih hoc meih nyei birthday. Yiem naaiv diex mingh wuov ndaangc wuov hingh, diuh diuh bun hingh, maiv bun maaih zueiz. Maiv zuqc nyei heuc bun hingh, bun meih gauh zueiz, gorngv waac maaih mueiz, yietc jouh dorngx jienv, i jouh dorngx nyaanh. Yietc duih zunc nyaanh ninh ganh ndaix daaih, janx zuqc zornc kouv maaih siou maaih longx. Njuov ndongc fu'jueiv gorngv waac maaih mueiz, yietc jouh dorngx jienv, i jouh dorngx nyaanh. Lingh wuonh nzuonx loh, lingh wuonh nzuonx loh, meih nyei lingh wuonh nzuonx bun jienv meih. Deix maiv deix aqv, maiv bun haaix nyungc duqv zoux haeqv meih, maiv bun maaih zeqc, maiv bun maaih naanc. Bun meih nyei zeqc naanc ih hnoi jiex mingh bun meih cunv. Gorngv maiv maaih deix zaang camv dangh cunv yiem bun dangh ceng oc. Laengz zingh. youh, yietc zungv daaih horpc cingx nyei birthday. Yiem naaiv jiex mingh wuov dangh wuov hingh, diuh diuh bun hingh maiv bun maiv sueih. Bun tengx gauh nzueic, gorngv waac maaih mueic, yietc jouh dorngx jiem, i jouh dorngx yaauc. Yietc duih zinh nyaanh ninh ganh daic daaih, yangh zuqc zornc kouv maiv siou maiv longx. Nduov mbong fu'jueiv gorngv waac maaih mueic, yietc jouh dorngx jiem, i jouh dorngx yaauc. Lingh wuonh nzuonx longx, lingh wuonh nzuonx longx, ceng nyei lingh wuonh jienv bun jienv meih. Maiv bun haaix nyungc daaih zoux haeqv meih, maiv bun maaih fei, maiv bun maaih naanc. Tov laengz zingh oc. Tov happy. Da'wuov mv haih tengx bun bun meih baac baaux naaiv, mienh nyei bun yiemc, mienh nyei bun benx nyei bun, baengh baengh, mbuo baengh waac gorngv, thank you, thank you. Naaiv bun meih aengx ziangh duqv 50 hnyangx caux yie mbuo mingh wuov douc. Buatc jienv 50 hnyangx benx 100 hnyangx, laengz zingh. Thank you, thank you. 50 hnyangx jaax, 30 hnyangx jaax oc. Auv, 30 hnyangx jaax. 50 hnyangx jaax. I'm not even asked that one. Oh, no, no, no. I know you forgot. Oh, a'mv deix sieqv naaiv. Yeah. อีเดือนไม่เอาก็คือไม่ได้กินใช่ไหมเนี่ย ฮะ โอ้ ก็บอกอยู่ จะจำได้ แต่ยังจะจำไม่รู้ คุณผัวต้องเข้าใจ อยากได้ต้องไปเอา โอเค โอเค ขอบคุณ โอเค go ahead. อย่างนี้มันต้องถอน นี่เว้ย กูก็เรียกมาใส่ตรงนี้ไป กูเนี่ยนักร้องเด่นที่เขา Happy birthday, happy birthday, happy birthday คุณเฒ่า Seng oc. Gorngv zien gorx-youz, lomh nzoih nziouv nziouv, yietc zungv daaih hov. Or memory. Hey, Mama, you are star today. เกรงใจคู่นี้ปะ จุ๊บจุ๊บ แต่ว่า จุ๊บนะ จุ๊บนะ Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. Good. Zoux duqv hlang. เท่ตลอดกาลนะ โอ้ พี่เขาเนี่ย Thank you. Kaeqv oc, mienh muoz njaaux doic kaeqv. Yeah. Mienh hiuv mv lorqc. Laengz zingh gaux zaih aqv, meih gengh daaih duqv. Food other side, okay? Go get food. Come outside. Any kind, any drink, you like it, take it, okay? Help yourself. Help yourself, yeah. Just drink. I cannot serve everybody, okay? And then number two, they have the feet and the hand. All right. Right? You mean shot? Yeah. You see? Later, later. Okay. Not now. Come, come. Mv buangh meih naaiv zaah. Ga'lauh deix lorqc. Nzangc yie sux lov buangh liuz hnangv, naaiv yie sux lov buangh liuz hnangv. Ga'lauh haic. Hello. Hello, baby aac. Laengz gorx fun. Hnangv naaic meih last son oc. Ninh คลองลาน mienh aac. Bangc Ma'nau oc. Bangc Ma'nau. Liemh gorx laaix mbuo zuqc njiec mungv mingh ndiev douc wuov. สนุก Jiex mingh wuov hingh zoih zuqc baengh orn, haiz mienh gorngv meih jauv dorn, yie yiem maiv orn jienv jaax nangh taaih. Yie gengh tov meih nzungh nzengc daaih, meih oix hnangv haaix nor gorngv dangh sux mingh. Biauv gorngv dangh sux mingh, oix mingh haaix liuz yaac mingh zuqc fingx. Jiex mingh wuov hingh zoih zuqc baengh orn, haiz mienh gorngv meih jauv dorn, yie yiem maiv orn jienv jaax nangh taaih. Yie gengh tov meih nzungh nzengc daaih, meih oix hnangv haaix nor gorngv dangh sux mingh. Sai maaih zeiz oix jomc, guei jienv naaiv wuov nyaac fangx lauh daaih, daaih maaih zeiz sic. Samx ninh zanc daaih, yie buatc ninh gauh nzueic jiex. Dongh naaiv deix sieqv laaix yie buatc ninh yaac gengh gauh nzueic. Nzauh ndorngh gauh oix daic, jienv tong yaac mv maaih, nduqc aengx mingh caaiv zuqc dungz, dungz nyei yie se benx naaiv betv hnoi norm huv nzengc. Zuqc leiz hnangv wuov ndiev liemh zuqc deix nyanc, zuqc leiz hnangv wuov ndiev liemh zuqc deix nyanc, ninh maaih jaax jaax ga'hlen, liemh banh ndau yie maiv longc. Yie zorqv ga'fangx ndongc naaiv dorngx daaih topv jienv, ndaauh jienv pienh jienv nyei mingh bun sieqv mangc. Lunx mienh houv daaih mingh baac mbaeqv daaih jienv, houv norm pienh pienh sieqv maiv nzueic yie maiv mangc. Buonv dongh buonv njang yie zungv liemh maaih simv, buatc zuqc jieqv dangh jienv liemh jieqv dorn maiv mangc. Mbuo daaih mangc maiv mbuo zuqc leiz nyei oc. Maiv zuqc sienx jiex daaih zungv taaih nzengc mbuo mangc. Sienx nzengc mbuo lorqc. Bun dingh yaac gorngv se liouh mingh, bun dingh yaac gorngv se liouh mingh, mingh lorz faanx cing mingh liouh mingh dangh yangh, mingh heuc ceng ziangh sai zuqc juv ngaanc ngaanc, juv diuh daaux nqaang nor nziemc nziemc tong ndortv nzengc. Buatc ninh diuh daaih betv yaac nyei houc norm, diuh cuotv aqv ndaauv la'ndaauv ndorngh gauh oix daic, janx tong yaac mv maaih yungh aengx mingh cai zuqc dungz dungz nyei jiex sin betv houc norm huv nzengc. Zuqc leiz hnangv wuov ndiev liemh duqv deix nyaanh, zuqc leiz hnangv wuov ndiev liemh duqv deix nyaanh, liemh maaih jaax jaax ga'hlen, liemh banh ndau yie maiv longc. Yie zorqv ga'fangx ndongc naaiv dorngx daaih topv jienv, ndaauh jienv pienh pienh mingh bun sieqv mangc. Lunx mienh houv daaih hei baac mbaeqv daaih jienv, houc norm pienh pienh sieqv maiv nzueic yie maiv mangc. Buonv dongh buonv njang yie zungv liemh maaih simv, mbuo ziouc jieqv dangh jienv liemh jieqv dorn maiv mangc. Yie naaiv fangx aav dangh mbuo hnoi muoz mangc buatc loh. Da'gaengh mangc gaax yie hnangv dorngx yaac oc. Hoic Mark Lamb. Hnangv gorngv Mark Lamb. Lamb, Lamb, Deix Lamb, Deix Lamb, Lamb naaiv mbuo laaix. Hoic Lamb, Lamb maiv daaih. Lamb maiv benx. Mark Lamb. Hoic Mark aac, Lamb Pu Taiv lorz hnangv maiv daaih. O, henv naaiv, laangh hnoi mienh muoz. เดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอก่อนเด้อ จังหวัด ตัวมุ้ง โอเค เดี๋ยว Facebook. Sahin Michael. Mbuo mienh ndongc naaiv duqv longx haic. Mbuo naaiv hiuv niaa. Mv deix dauh mangc naaiv mienh muoz naaiv Portland oc. O, hitv hitv laangh. Yuoqv daic deix mbuo. Yie naaiv yaac duqv, yie naaiv yaac duqv, fangx aqv. Zuqc duqv deix gouv daaih la'guav meih. Zuqc nyei nor, muangx gouv mienh. O, yie mbuo wuov, tengx ninh muangx gouv haiz ninh gorngv gouv daaih la'gengh kuh muangx haic gengh. Lungh muonz laaic gengh muangx ninh gouv la'haiz buatc nyei kuh njormh gorngv njormh jiez sin daaih, mbuo mbui zungv wuov hnangv jiez sin mingh zoux gong. Sorry. O, mv nzunc naaiv qiex sormv nyei niaa. Meih zuqc naaiv. No. Okay. Zuqc yie naaiv baac birthday song. Heuc ninh mbuo daaih. Come on. Come on up. Happy birthday. Circle around. Get up. Circle around. Back, back, back. And go there. Big circle. Okay. Come on, everybody, come on over. No gambling, come on over. Everybody. Hey, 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 hey. Mbuo deix faaux naaiv nzengc daaih. Come on, come on, come on. Create a circle around. Win jienv mingh, win jienv mingh. Win jienv. Hopv daaih wuom liuz mbuo maaih qiex tengx ninh baaux nzung, okay? Ready, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Charlie. Happy birthday to you. Oh, one wish. Yeah. Ready? Yeah. Blow the cake. Everyone good health. That's right, that's right. Blow it. Oh, yeah. He gonna live another 50 years. Yes. That's it. 50 times two. Yeah. Ih naaiv mingh aengx baengh gorngv lorz hnyouv dingc aqv, mbuo aengx bun duqv zuqc hnyangx yaac henv dingc aqv. Maaih haaix dauh oix yaac another 50 years. Charlie, I wanna come up here, drink with you every birthday. You live long time, I drink long, long time. Happy New Year. Yie naaiv bun meih ndau wuov, yie naaiv mingh bun meih ziangh duqv 60. Ih zanc meih 50, yie naaiv mingh bun meih ziangh duqv 50. Okay. Okay, cingx aqv. Okay. 50, 50. Okay. All right. I'm so happy. New one week. Laengz zingh nyauv aqv, laengz zingh nyauv. You have to take a bite first, or people can't. Weic zuqc daaih waanc fih hnangv nor maah, oix janx daaih waanc aqv. Thank you very much. Yaac liuz bun meih maengc ndongc naaic gaam, ndongc naaic kuv, ndongc naaic longx. Yie la'haaix mv buatc ninh nyei. อายุ วัณโณ สุขัง พลัง Yie zuqc mingh maaih dauh meih. Yie naaiv zanc gorngv zanc haaix dauh yietc lorqc mv buatc ninh jaax. Happy birthday. Thank you so much. This is so sweet. You guys so sweet. You guys even sweeter than this. อยู่ได้อีก 50 ปีนะคะ Ninh faatv deix, ninh faatv deix naaiv. Oh my God. หวาน แล้ว หวาน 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 หวานใจ หวาน น้อย หวาน ทั้งหมด แล้วน่ะ Okay. Laengz zingh oc. O, laengz zingh, laengz zingh. Daaih njoih wuov, yie mv dauh youz nyei. Laengz zingh, laengz zingh duqv daaih naaiv. Mbuo jiex ninh jiex zaangv nyei naaiv mingh aengx ziangh duqv, aengx ziangh duqv 50. Dorh mingh wuov jiex ziangh duqv 100 hnyangx. Haiz dingc aqv. 80 naaiv 80 oc. 50 liuz borqv jienv ninh deix 50 duqv 100. Yie naaiv mingh, mbuo ziex meix maengc mingh dongh. Zungv mienh camv wuov, mienh muoz. Mienh muoz daaih deix meih. Daaih naaiv gorngv gouv ong oc. Naaiv gorngv gouv ong naaiv nyei youz geix. Ninh daaih taux yie mbuo Portland deic daaih caux jienv yie mbuo oc, yie a'hneiv gorngv. Gorngv gouv ong mbuo lorz duqv norm mbuox, duqv lauh lorz norm mbuox. Yaauc nyei, gorngv gouv yaauc. Mv dauh naaiv nyei wuov zaih nziex oc. Nyei zaih nziex. Yie a'hneiv gorngv taux naaiv duqv buatc. Gorngv nyeiz, gorngv nyeiz gux. Gorngv nyeiz. Very last, mienh daaih Okay. Yeah. Are they gonna play the music again? Yeah. That music was nice. Yeah. You came before they sing the music? Yeah, they were singing music when I got here. Okay, was it? Yeah. Hour. Hour ago? Yeah, about an hour. I got here probably 7. 7:15, yeah, 7. Ninh nyanc haaix lorqc, ga'ndiev camv gorngv. All the time, we zoux gong together. Yeah. And we have the big group, and then ninh bungx jienv gorx nyei gouv, and baaux nzung, zoux baaux nzung, gorx gorngv gouv, everything. Ninh yie mbuox ninh nyei. Yeah. Gorx ziouc baaux norm nzung. Ninh bungx daaih yie haiz oix nyei oc. Meih haaix nor mbuox ninh? No, no. Buatc cuqv aqv. Yie oix gorngv, all the time, Big Charlie bungx yie gorngv yie oix daaih Big Zung aqv. That's so funny. Yie jangx mv duqv naaic lauh haic oc. Gu'nyuoz muangx daaih nyaam aqv. Mbuo zoux gong benx group oc. Mv deix naaiv mbuo nyei group nzengc nyei. Yie mbuo zuqc jangx whole group naaic, mbuo Charlie bungx daaih gorngv, oi, norm nzung naaic yie oix deix nyei. Ninh gorngv ninh nyei birthday aqv, gorx daaih, oh my God, you so happy. Gorngv aqv, gorx taux yie zuqc mbuox yie gorx baaux norm nzung. It's gonna be ninh jangx duqv lorqc. No, yie zuqc bieqc YouTube mbuo gorx mangc jienv baaux. Lip sync, lip sync aqv, bungx jienv duqv lorqc, bungx jienv lorqc, mbuo dance bieqc YouTube. Aqv, gorx baaux สดๆ naaiv. จำเนื้อไม่ได้ Aqv, gorx dangh ritv gorx. หลายเพลงจัด Mangc YouTube mangc jienv mienh baaux gauh. Deix jangx mienh, jienv mienh baaux. Yie oix ziouc Big Charlie yie bungx gorx nyei nzung, oh my God, yie mbuox ninh, aqv, yie zoux gong yie ziouc sin dance. You got one whole cake. Two more. Take that one. Can I have one now? Yeah. Happy birthday! Cake daaih la'bieiv oc. ของคู่กันนะ Ni. Heng oc, seix daaih mborqv. Nzaaux nzengc meih hmien biouv haaix dauh maaih nzengc aqv. Zuqc nzaaux gormx nzengc cengx buangv nzengc meih hmien nyei. Liemh ndau norm gorn ndau ga'hlen naaic, meih laeqv fung wuov. Njiec deix norm gorn norm ndiev oc. Nzengc maiv nzunc aqv. Ok, maiv lorz nzunc aqv, mbiaangc deix hnangv. Mbiaangc nzunc. Mbiaangc nyei jangv nor mv maaih lorqc, mbiaangc deix hnangv. Nzauv jienv jalabi horngc. Happy birthday, bro! Yeah! Nzueic mi'aqv, nzueic mi'aqv. Wait, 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 that's your husband. Birthday boy. Ready, one, two, three. Happy birthday. Oh, yeah, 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 I forgot. Mbuo ndau buov กัญชา daaih loh. Haaix diuc maaih laaix กัญชา maaih. สองอย่าง กัญชา maaih. Naaiv in mbiaatc ndorngh, maiv zeiz กัญชา ndorngh. But you can smoke weed in here, no? But I smoke cigarette. I don't smoke weed. Yie laengz zingh meih mv nqemh yie. Ok. Mbuo mangc กัญชา zorqv zorng jienv naaic zuqc aqv. Naaiv gengh la'haiz mv baac naaiv baac mv cuotv mbuo. Meih duqv haiz yie naaiv diuh nzung liuz, dorh nyei tov meih duqv hiuv, yie se yiem naaiv zuov meih. Mbuo longc daaih lauh, fu'jueiv yiem meih camv dauh. Ih hnoi meih guangc njien-youh, yie ziouc nzorng haic meih biaux mingh gorx. Fu'jueiv hnoi-hnoi yiem lorz maa, meih zuqc korv-lienh deix mi'aqv, nzuonx daaih mangc deix ninh mbuo. Fu'jueiv maaih hnyouv, hnoi-hnoi yiem hnyouv cuotv zuqc, laaix meih nzuonx dorh ninh mbuo, zuqc hnoi jiex hnoi meih maaih dauh ndaangc. Yie waaic zien nyei, maiv zeiz ih hnoi kuv waaic. Loz-hnoi mbuo duqv hiuv daaih, zungv duqv nduqc yie ziex hnyangx. Fu'jueiv njorqc njorqc, guangc bun yie gamh dorn hnangv. Biaux mingh maiv oix daaux nqaang, maiv oix daaih mangc, oix zuqc jangx deix nyei. Janx taux loz-hnoi mbuo hnangv ndongc haaix, ih hnoi maiv haiz hnangv naaic, cingx daaih ndongc naaiv nyei zauh. Hnamv maiv ndongc naaiv, meih yaac maiv haih nzuonx daaih. Yie se hnamv maiv camv haic, yietc nyungc maiv maaih cingx zuqc bun nqoi. Tov laengz zingh, tov laengz zingh camv. daaih. Maiv maaih haaix dauh maaih doic, yaac maiv maaih haaix dauh zoux bun. Haaix dauh zoux zuqc bun ninh yaac sueih bun. Yaac duqv zuqc zinh buonv sin, la'kuqv mingh maiv zuqc jangx taux. Sortv bun oix, sortv bun sin biouv njang, ninh yaac maiv zuqc mingh jangx, nzauh hmuangx zuqc haic jiem jiex. Mienh nduov meih, nziex meih hnoi mietc nyei, longc hnyouv ninh hnyouv taux guai, meih hnoi zinh daaih aengx zuqc jiex liouh. Liv Gau Wang, a big hand, good voice, good singer. Good job, good job, good job. Perfect song. Yie mbuo buatc mbuo naaiv, yie mbuo zuqc yiem naaic mbuo gapv jienv daaih. Ga'ziouc laaih wuov zeiz. Buatc mbuo yiem huaav daaih div daaih buatc mbuo naaiv. Wangc Gouv, laengz zingh camv oc. Laengz zingh, laengz zingh. Thank you very much for dancing. You are an ugly guy. Charlie, you are an ugly guy. So you have your own dress, okay? But it's all by the fence area for the men only. Okay, we wish you a happy birthday. This is a 2022 present. Yeah, thank you. Is you ready? Come on up. We are looking for One, two, three. Naaiv yie hnamv nyei auv zingc, nyei auv naaiv longx. Mv zeiz ninh nor yie daic mingh lorqc. Meih ninh hnamv yie. Yie lorqc oix dorn. Ceng jorm da'nyeic. Jiex wuov mienh luoqc, luoqc souv jienv liuz jienv luoqc nyaam. Luoqc ninh mv, luoqc jiex wuov mienh luoqc. O, hnangv nor jauv jienv nor maah. Naaiv naaiv zuqc longx haic lorqc, luoqc nyaam luoqc i hnangv. Zingh oc. Video lorqc, video. Maiv muoz. Lorz dangx. Lorz dangx dauh se donx. Thank you. เขาบอกว่าถ้าเขาเอาอะไร นี่ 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 เอาก่อน เอาก่อน โอ้ มีแล้ว มีแล้ว เอาไปเลย ข้างหน้า สุดเหลี่ยมหน้าหม่ำ Thank you. Okay, everybody. Okay. Kuv nzengc nyei mi'aqv. La'kuqv ninh nyei. Ninh la'kuqv ninh nyei. Thank you. Very nice. 再接嘴呀，再接嘴。Big smile. Meih yaac yiem mbong zaangc, zinh ndaangc mingh zoux gong liangx deix, ih zanc meih jangx jangx taux yietc deix, meih nyei ziouc deix ziouc Hello. Mv baac nor, a'cengx ni, a'cengx ni. Cengx gengh longc nyaah ngaanc. Baaix dangh zatv wuov ninh mangc cuotv bun mienh aqv. Ceng-nyeic naaic yiem lorqc hungh, Tin-Hungh bun mbuo daaih fih hnangv oc. Yie naaiv oix baaux bun daaih, gorngv waac bietv nyanc naaiv yiem lorqc hungh. Mbuo daaih oc, waac bietv nyanc, mbuo daaih baaux bun deix uv jienv yietc daaih duqv dauh, yietv mienh maaih duqv yietc dauh, mbuo duqv haiz wuov qiex. Zoux zou mienh maaih zanc, bu hnoi ninh zoux zou, mv duqv ninh zoux wuov kuv cing, baaux nzung mienh. Mbuo naaiv daaih naaiv, yietv nuqv hnangv duqv lorqc, yietv gorngv luonx. Nyanc yiem naaiv oc, naaiv buffet. Mbuo tov mbuo cuotv yiem nqa'haav nqaang bung, horngc naamh mbuo qiemx zuqc tengx mbuo ndaangc. Yie zunh zuqc naaiv ninh haih ngau nyei oc, lorz dauh dauh buov naaic bun mienh gouv gorngv. Loz-hnoi yaac butv dauh wuotv wuov. Loz yaac butv dauh wuotv wuov. Next, we have a lot of fully loaded singer town, okay? I would like to invite Cie Buov, meih taux naaiv daaih. Yie mv gaengh haiz nzunc meih qiex, yie hiuv meih เสียงดังนะเนี่ย ขอเชิญเลยครับ Cie Buov. Aengx baaix dauh camv bun Cie Buov oc. I keep seeing all the new singer coming in. Thank you. ให้คุณร้องเหรอ คุณร้องไม่ได้พี่ รอฮะ I don't know some kid. This is my childhood friend, okay? This guy. That's my cousin. I go back with him. Laengz zingh Diex, ih hnoi naaiv nor good example, lead here. This guy, I know, 15, 16 year old, huh? Yeah. 20 something year, I know him. Yeah, that's my Zai You. I know. Yeah. Oh, thank you, okay? Thank you. Nice to meet you. Longx saah, lungh nyaam aac? Mbuo naaiv caux gorngv waac aqv. Ih qaqv meih lorngx meih mv buatc lorqc, duqv ga'ndau. Oh, yeah, yeah, yeah. Seix daaih lorqc. Yie jiez gorn yie hnamv daaih norm porv ndiev yie gorngv naaic gaax ninh mbuo, yie heuc daaih tengx baaux nzung tengx yie zoux. Naaic gaax ninh mbuo ziex. Ninh mbuo gorngv happy birthday hnangv, mv lorqc nyungc. Mbuo gorngv naaic joux waac gorngv happy birthday. Naaiv za'gengh gengh kuv kuv gu'nyuoz kuv ziouc. Ninh mbuo longx mbuo yie, yie longx mbuo ninh mbuo. Ninh mbuo longx mbuo yie, sortv mienh longx mbuo ninh mbuo. Haaix nyungc mbuo tengx yie, dorh zuqc yie tengx taux, dieh dauh maaih tengx taux mbuo nyei oc. Longx hnyouv dingc aqv. Ih muonz RE Band, RMB Band. Yiem longx jienv, yiem longx hnyouv, yiem longx gorngv jaax-zinh mbu'ziex mv gorngv. Mv baac yie haaz hneiv dingc, yie bun ninh mbuo maaic wuom hopv. Nor mienh mbuoqc naaiv maaih juqv dauh jien-ong yiem naaiv. Yie bun ninh mbuo juqv dauh jien-ong, bun ninh mbuo bungx guaan mingh maaic wuom hopv oc. Laengz zingh fai? Mv zeiz cingv mbuo, cingv mbuo naaic gauh camv naaiv. Yie laengz zingh mbuo maaic wuom hopv hnangv. Mbuo gorngv mv longc, yie yaac mv bun mbuo gorngv cingv mbuo, yie mbuo daaih ninh cingv jiex mbuo longc camv. Mv baac se น้ำใจ maah, น้ำใจ. Wuom hnyouv jiex bun mbuo maaic wuom hopv oc. Thank you very much for helping me tonight. Meih zoux yie haiz kuonx hnyouv haic. Kuonx hnyouv. Cingv mbuo naaiv yie aengx cingv gauh jaaix. ถ้าทำให้เขามีความสุข เราก็ควรจะรับไว้ ขอบคุณนะครับ อาโกควรรับนะคะ เพราะว่าขอบคุณมากที่อาโกมาทางนี้ พูดนี่ถูกต้องเลย แต่ว่า ขอบคุณ รับไว้ รับไว้ค่ะ รับไว้ค่ะ มุกนี้ก็ไม่ฟังพี่พูดสักคำเลย ไม่ให้โอกาสพูดเลยนะ ให้โอกาสพูดค่ะ โอเค โอเค yie mbuo laengz zingh meih oc. แต่ถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไร น้องรับก็ได้ Ok, nyei hnangv naaic nyei. A'zingh mbuo jiez gorn mbuo baaux diuh mbuo birthday nzung bun ninh yaac. Ih hitv mbuo nzuonx naaiv yie mv baaux dongh gorngv laauh gorn, yie aengx baaux nzunc birthday nzung bun. Mbuo taux jienv cuotv daaih caux jienv ninh ndaeng zuqc diuh ninh yie mbuo nzuonx oc. Yiem go nyei, yiem bieqc njang oc. Mbuo caux jienv gorngv happy birthday bun ninh oc, bun seix oc. Nzunc gorngv longx longx luiv luiv, baaux deix mv tong gaax mv baac lomh nzoih baaux muonh hnangv oc. Ok, diuh nzung naaiv yie baac jiex request nor yie aengx baaux nzunc. Liuz jiex mingh nor yie aengx butv ready nor cingx butv baaux diuh. Ih muonz ninh daaih naaiv jienv deix nzunc baaux. Yie baaux ndaangc, yie baaux ndaangc, yie baaux ndaangc naaiv cingx daaih. Cingx gorngv cingx. Meih daaih nyiemz maiv mingh, meih nyiemz. Zeiz maaih zeiz oix jomc, mingh ziangh maaih ndau, zeiz daaih yaac maaih, maaih zeiz gorngv hmuangx, siang maaih oix, mingh lorz mingh guai lorz guai, mingh yaac maaih maaih dorngx, mingh ziouc mingh daaih, mingh lorz naaiv guai. Mbuo music mbuo dingh mbuo naaiv, mangc samv nyei gunv nyanc gunv nziaauc, okay? Ih zanc mbuo hitv buonc aqv, mbuo siou ga'naaiv, mbuo siou nziaauc nyanc, nyanc hnangv oc. Mbuo mv maaih nzunc party mbuo gorngv ziangx mingh naaiv maah, baac se music mbuo mv bungx aqv. Mbuo laengz zingh camv aqv, yietc zungv se ih muonz buonc mbuo se maaih hnyouv daaih hoc yie. Laengz zingh camv, mbuo gaengh hnyouv qaqv mbuo nyei camv. Mbuo bun yie hnyouv qaqv hnangv naaiv nor, borqv duqv nyei maengc nyei. Zien, mbuo yiem gorngv daaih yiem faam daaih yie yaac hiuv, yie yaac bieqc hnyouv longx. Maiv haih daaih mbuo taux hoc yie, yie yaac bieqc hnyouv longx. Yie tengx daaih mbuo mv baac maaih norm maaih dauh tengx taux mbuo. Mbuo tengx yie, yie yaac tengx mbuo. Mbuo duqv longx. Yie mbuo hlauv hlauv buatc meih mv baac yie hnamv mingh tov meih borqv meih nyei maengc ndaauv jienv mingh. Laengz zingh camv mbuo hnyouv. Yiem go yiem fatv yietc zungv laengz zingh oc. Naaiv gorngv ziangh hoc nzengc, mv nzengc, music mbuo nzengc hnangv, mv baac mbuo zorqv nyanc zorqv hopv nyei jaax, mbuo gunv zorqv nyanc zorqv hopv mbuo maaih nziaauc. Okay? Mbuo laengz zingh. Mv zeiz gengh laengz zingh mbuo gengh nzuonx nor nyei. Ok, hnangv naaiv music ndau fai oc, nduov wuov, ih hnoi mbuo maaih hnyouv dauh dauh zoux hnyouv naaiv gunv domh mienh lorz mbuo R&B. Laengz zingh oc. Don't think negative, think positive. We all here. 50 and 60 and 70 to come. Why not? You know? I love that. You know? Yeah. It was fun. Yeah. I'm at 60 coming up. Okay? I do, I do. 60, yeah, 70. Mv baac buang jienv meih, buang jienv meih naaiv, meih nyei hmuangv doic caux jienv meih domh mienh, caux jienv meih gorx mbuo, caux jienv. Is risk-free. If your pet isn't fine, you don't spend a dime. And no doctor's fees. Because you couldn't find a pet sitter, or your animal refuses to change out the carpet or tries to charge you crazy fees just because you love your pets. You have to leave your loved one home or pay an expensive Mienh nzuonx lorz duqv cuotv siex baac, mv maaih sic, a'hneiv dingc. Mbuo yie ziouc daaih, yie heuc daaih. Hmuangx, baac bung daaih, bung buonv aqv. Yie mbuo oix daaih diuh zungv aqv, gorx aqv. Ninh naaiv bingx jienv heuc nyei youz daaih mv baac ninh nyei youz yaac mv hiuv, liuz yie yaac mv hiuv aqv. Naaiv liuz yie se daaih haiz daaih yie jiex zoux gong liuz yie nzuonx aqv. Liuz yie gorngv yie zuqc nzuonx daaih buangh nyei youz. โชคดี โชคดีนะ เดินทางปลอดภัย Laengz zingh oc, laengz zingh. Have fun here. จะลาแล้วเหรอ โชคดี โชคดี Caux yie mbuo juangc sunx jiex kamv. Yiem Korv-Laan bieqc daaih yie mbuo dongh mv deix, yie mbuo nyaah nzaangc daaih. Nyei dauh fun, ninh mbuo daaih duqv buangh doic. โชคดีนะ โชคดี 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 ขับรถ ขับรถปลอดภัย ขับรถปลอดภัย Daaih buatc norm saux jiex nzengc nyei, mv nyanc gaax benx fai daaih buatc fai. Benx aqv, duqv mbuo weih jienv. Nzaangc deix sieqv mangc gamh nziex gorngv daaih. Gaeqv bieqc gu'nyuoz nzaangc sieqv mangc daaih zuqc mangc nyei oc, lorqc. Yie mbuo cuotv yie mbuo mbuo. Meih mv zuqc yiem birthday naaic gengh haaix dauh daaih. Siang loh mbuo mv buatc jiex yaac daaih. Siang aqv, ninh mbuo nyei huaav yiem Sacramento gengh nyei zaih dingh caux ninh youz. Ninh mbuo huaav naaic mbuo subscribe. Yie yiem ndau Portland yie zungv daaih hnangv. Yie Everybody love you. Seattle people, my friend, best friend, long time. Yie mbuo lauh mv buatc ninh mbuo, yie oix ninh mbuo caux yie mbuo buangh doic. Faam mingh taux nyei biauv daaih buoz-njormh nyei lorqc. Maaih haaix nyungc? Yie oix ninh mbuo caux yie buoz. Maiv mingh taux buoz-njormh nyei. Gorngv caux, yie maaih ตลอด. Liuz maaih camv daaih mv baac nyei zaih naaic liuz, zinh ndaangc ninh mbuo gaux ninh mbuo duqv. Wuov zanc mienh daaih ninh caux wuov Ong-Li aac, caux Ong-Li daaih nyei biauv. Yie mbuo ndiev mbaanh mienh naaic, yie mbuo hiuv daaih lorz daaih. Yie mbuo ziangh hoc mbuo maaih ndaauv, njang hnoi meih dorh jienv ninh mbuo huaang gorx, huaang gorx. Yie nzuonx nziouv nyei, ninh se dorh zoux gong nyei Monday. Mv nzuonx nziouv njang aengx daaih maiv nyanc donx hnaangx nyei. Daaih mv daaih aqv. Youz aengx daaih nzuonx aqv. Baengh orn, yie mbuo daaih laangh dorc loh. Laengz zingh maaih nyungc mbuo za'naaic mingh bueix liuz hov taux njang hnoi mv buatc, mbuo mv daaih buangh aqv. Nyei baeqv caux zuov jienv, caux ninh mingh nor, yie mbuo caux ninh mingh mv baac lorqc. Ninh daaih caux zanc mv mingh, caux ninh mingh, caux ninh mingh ninh biauv ninh nduqc haaix heuc mbuo caux ninh bueix. ไปแล้ว ลาแล้ว ทางนี้ เดี๋ยว Da'faam dauh nzoih aqv. Nzoih aqv. Gaengh deix, gaengh nzoih, gaengh nzoih, gaengh nzoih. Yie bieqc deix maaih deix doic mv buatc. Nqa'haav deix i dauh buatc ni. Perfect. Mangc dauh professional, your eye here, focus on him. The one getting you. Meih move duqv naaiv. Wuov deix mbuo screenshot. Mangc dauh professional, your eye here, focus on him. He's the one getting you the best. One, two, three, now. One, two, three, now. Everybody raise your hands on the count of three. I can't jump. I'm too fat. One, two, three, yeah!